M be Alkali Konte la video ɲiŋ ne search kaŋ jaŋ saayiŋ teŋ. I'm gonna search it, ŋa a play foloo. I si a je, moolu si a lamoyi a ye muŋ ne fo, a ye muŋ ne ke, wo le ye a tinna moolu fintita puru ka a jaabi. So n lafita puru moo bee, moo wo moo lafita ka call ke, moo wo moo fanaŋ i si call ke noo, i si kuma fo, moo kana nendiri ke, moo kana bula moo la, n si finti doroŋ ŋa a jaabi, ŋa a yitandi a la ko ntelu niŋ ate bee kaaɲanta Gambia jaŋ ne, anduŋ a te kuu ke la noo moo la. Haa, so wo le bi jee daal. Alkali Konte, a fintita le a ye video dadaa, a be faniyaa fo la jee. Keebaa wuluu baa loŋ Alkali Konte ti, moo nooriŋ baa, niŋ i ye a baloo faŋo je, a maŋ nooroo faŋo soto, jeenelaa loŋ. Yes. M be ɲiŋ fo kaŋ, m be Gambia le. Alkali Konte, i ko ite loŋ special advisor to the president, m be a fo la i ye ko i maŋ ke moo seneyaariŋ ti, moo nooriŋo le mu i ti, anduŋ n na security, i ɲanta feeroo bee ke la le, moo wo moo ka violent speech dii, security ɲanta feeroo ke la le, i niŋ a maarii ye kacaa, security ɲanta sinfaa miŋ taa la, i ye a taa, they are not above the law. Bari ŋa a je le ko Gambia la security has been compromised. It's been compromised. Anduŋ daliiloo miŋ ye wo saabu wo le mu minnu fanaalu be security ɲaato, they are incapable. So, bari foloo, m be Alkali Konte la video le play la ali ye foloo, ali ye wo foloo lamoyi. So, wo koolaa n si naa duŋ kacaa kono. N se i buutee, n se i buutee fo siiɲaa saba. Ŋa i boriŋ seyoo kono. Seebuutoo biriŋ i bambanta, i ko i be maaɲaa siyaa ke la. Itolu niŋ i la 25%, ntolu niŋ n na 53%. I ko i be luwaa taa la i ye a ke i faŋo buloo kono. Bari biriŋ ŋa basuu kaɲori i kaŋ, tear gasoo dayita waatoo meŋ, laarandaalu koto. Saayiŋ i ye tabaa boŋ ne i ye kumoo fo. Because a ye wo kumoo meŋ fo, a ka a fo a la moolu ye ko ali be kuma kuruŋolu la. Ali maŋ ɲaŋ na wo fo la, banku tiɲaalaalu mu ali ti. Ŋa a miira Bakar Tarawale le meeta wo kuma kuruŋ fasoŋolu fo. Bari a maŋ wo tuma, a maŋ maŋ de, a ye diyaamu. Saayiŋ a be wuli la ka diyaamu. I ye a je a diyaamuta. Daliiloo le be a la. Tear gasoo le ye a diyaamu. Ok. Alkali Konte, a be Ousainou Darboe la jaŋ. Alkali Konte, a buka malu. Alkali Konte, nte Musa Sedi le ye a fo, i buka malu, i maŋ i faŋo loŋ, i kulubaliyaata, i malubaliyaata, bari Ousainou Darboe te i jaabi la, nte le be i jaabi la, ŋa i londi i faŋo la, ite mu jeenelaa le ti, anduŋ ŋa i la jeenoolu, ŋa a bee soto le, i la videolu be moolu bulu, jeenelaa le mu i ti. M be miŋ fo la i ye Alkali Konte, ɲiŋ mu Gambia le ti, Gambia mu luwaa bankoo le ti. I moo fuuriŋmaa ye i ɲuŋ naŋ ne i bota naŋ America. Wo le ye a tinna Barrow be tuluŋ kaŋ diaspora la. A ko diasporankoolu maŋ ke feŋ ti, a ko i naata a noo kaŋ dookuu ɲinoolu la, a ko i maŋ Siise buŋo loo noo. Yes, nte maŋ Siise buŋ loo noo. Nte maŋ ke feŋ ti. Wo maŋ ke problem ti. Bari butuŋ diaspora, bankudiŋ kende baalu le be i kono. Bari a bankudiŋ fuuriŋolu, wolu le be ate Barrow kaŋ minnu bota diaspora, people like Alkali Konte. I maŋ a je a be wuliyaa fo la Barrow noo kaŋ, a be naafikiyaa ke la Barrow noo kaŋ, puru ate be sii la ɲaamiŋ, a be baluu la ɲaamiŋ, a be palaasoo soto la ɲaamiŋ. I maŋ a je a ye i ɲuŋ naŋ a niŋ a la musoo i bee seeta naŋ. So, niŋ Barrow ko diasporankoolu maŋ baraka, because a ye a je a la diasporankoolu le la, wolu maŋ baraka, ate le ka kuwo bee ke i ye, so a ye a muta ko moo wo moo ka naa naŋ jaŋ diaspora, walla i ka i daa bula Gambia la politikoo to, wolu bee be wo le ɲaama. Barrow maŋ tara kumoo fo ka a kunfee de, because a ka miŋ ke a la wo moolu ye, a ye a miira ko diaspora bee be wo le ɲaama. So people like Alkali Konte, this is a serious human right violation miŋ keta. Human right violation o wo le keta. Bari i maŋ londi soto, i maŋ feŋ loŋ. Niŋ wolu le ko i ka ntelu la president advice, we have to speak to the president. Ɲiŋ moo siifaa la, a ye i bondi a bala. Niŋ a ye n na kumoo moyi, wasalaam. Niŋ a maŋ n na kumoo moyi, wasalaam. Niŋ a maŋ n na kumoo moyi, at the end of the tunnel, Barrow will face the consequences of that. Haa. Bankoo la peresidaŋo loŋ, ali ŋa a buuɲaa, ŋa a horoma. Moo kana a neŋ. Bari keebaa solimaalu minnu be ko Alkali Konte wolu siifaalu, fo ŋa i jaabi. Ite se Ousainou Darboe, i se a fo ko i ye tiyagaasoo fayi fo wo la laarandaa koto. I faamaa la laarandaa koto duŋ, Alkali Konte. Your father's under bed. I faamaa, wo la laarandaa koto duŋ. Biriŋ i be Ousainou Darboe tomboŋ na, i faamaa be muntoo le to? Wo, i faamaa be nuŋ muntoo le to, biriŋ i be Ousainou Darboe tomboŋ na, pour que a ye tambi Gambia ɲaato, when a dictator was there? I faa a be miŋ? Ite moo fuurimaa, i be nuŋ Ministry of Tourism. I ye tappaleeyaalu ke, i ye kuwolu bee duŋ ɲoo kono jaŋ, i borita i taata America, i ye asylumoo ke. Ali la wo asylumoo muumeelaa bee, ali ye a bee ke niŋ UDP tooyaa la, UDP ye ali maakoyi. Alitelu moo fuurimmaalu, alitelu le ye a tinna Barrow ko a be feeyaa la diasporankoolu la, minnu ye a loŋ ko they change Barrow's life. A la taa koolaa. Bari because ali fuuta le, alitelu be Barrow bala, ɲiŋ ne ye a tinna Barrow ye a muta ko diaspora bee be wo le ɲaama. Ite si finti i ka a fo moolu ye ko, bari biriŋ ŋa tiyagaasoo fayi i kaŋ. I la wo daa sunkandiŋo, i daa bee be sunkaŋ na, niŋ i ye i daa tiliŋ miŋ na, a ka a daa jenkendi le. Alkali Konte, be careful, moolu ye i loŋ ne de. I ye a loŋ i la musoo bota Seykunda le. I'm not going to touch that. Nte mu Brikama diŋo le ti. I la faayaa be karafariŋ koridaa miŋ kono, wo mu nte mama, m baamaa faamaa, baa kiliŋ, faa kiliŋ ɲoo, i la faayaa be karafariŋ wo le bulu. Baa Boto a be tooɲaa dulaa, m mama doomaa le mu, itelu le bota baa kiliŋ, faa kiliŋ, i la faayaa be karafariŋ wo le. Kodi, woto nte ŋa i loŋ ne de. Ite mu moo fuuriŋ baa le ti. Anyway. Bari ŋa Jewru taa, he's trying to come in. Because I love people to share their thoughts. N dammaa kana ke diyaamulaa ti. Well. Hey, Jewru. I niŋ baara. Alaikum salam. M be Ala tentu la, man. Nka m be Ala tentu la, man. Fine, thanks. N ko, m fele n na Siise buŋo kono. No, wo loŋ, wo loŋ, wo loŋ, alhamdulillah. Nka wo loŋ, wo loŋ, wo loŋ. Yes, yes. M be Gambia le. You know, definitely. Gambia duŋ be ɲaadii? Fo Ala tentu aniŋ frustration o, i ko minnu winte, i buka i la winoo celebrate noo. Jewru, continue diyaamu, ŋa ɲiŋ taa ɲiŋ wuloo bulu baŋ. Janniŋ a be a tiɲaa. Yoo, Musa, nka i be dookuu kendoo la, a felenti ŋa kuwo meŋ bee kata, moolu naata meŋ ye a loŋ ko i lafita a tiɲaa la moolu bulu, bari niŋ Ala sonta, Musa, wo te ke la. Gambiyanoo bee ye a je le meŋ keta, ka a fo ko UDP maŋ electionoo win, definitely wo mu diyaamu kenseŋo le ti. Gambiyanoo le ye UDP le tambindi. Moo bee ye a je le. Wo maŋ ke faŋ ka a fo kampeeɲoo faŋo ti. UDP loŋ party ti, party meŋ ye a loŋ ka a fo ko Gambiyaloolu ye wolu le tomboŋ. Bari a buka wolu doroŋ, i ye i la katoo bee ke, i ye i la businessoo londi, moo fuuriŋo naata doroŋ, a ye i la businessoo taa, a ye a bee baatara tiɲaa. Bari n na ɲaatonkoolu, i be jiibeeroo ke kaŋ. I ko they are looking at the evidence. Definitely. Be very, very, you know, outcome soto la le, meŋ be m bee jusoo laa la. Kaatu n na Gambia bankoo kaŋ bii, niŋ i taata n na kiiti buŋ la, meŋ mu ko n na High Court, judgesolu mennu be jee to, wolu mu moo tilindiŋolu le ti. Aduŋ, i be kiitoo kuntu la le, kiitoo meŋ seneyaata, niŋ Ala sonta. Kaatu Gambiyanoolu, electionoo meŋ tambita just some weeks ago, ka a fo ko UDP maŋ win. Musa, wo de, wo mu fanaŋ neenewo ti. I be kuma kuma baa le kono, continue, continue. M be n na position o le faliŋ kaŋ. Tiloo futata jaŋ to. I be keloo meŋ kaŋ, a maŋ ke ka a fo ko i be UDP le kele kaŋ. I be n na bankoo la taaɲaa, i be wo le kele kaŋ. Kaatu hani Adama Barrow je, nte ŋa video doo je, Fatou Camara le ye a share. You know, Africa la president. Niŋ i ye Adama Barrow faŋo je, a be wolu kono ɲaameŋ. You know, a a la interaction with those presidents, i se a loŋ ka a fo ko Adama Barrow maŋ ke, a maŋ ke ɲaadoŋka ti. You know, Adama Barrow maŋ ke ɲaadoŋka ti. I think it's even difficult for him to talk to his fellow presidents. Ntelu be wo tambindi la moolu ɲaato ɲaadii le, ka a fo ko wolu be ntelu la bankoo bondi la, wolu be n na bankoo samba la ɲaato? Ka Adama Barrow faŋo je Africa president kono. You know, a la approach be ɲaameŋ, aniŋ wolu ka mingle ɲaameŋ. Wo mu maloo le ti. Bari niŋ a taata, a be muru la m bee le kaŋ. M bee Gambiyanolu. Niŋ i ye a miira ka a fo ko sii faasaa loŋ. Hani Adama Barrow faŋo bala jike. Sii le siyaata ti jee meŋ tambita Mandinkoo la baŋ? Nte be m be diyaamu kaŋ le, m baamaa mu Fuloo le ti. M baamaa mu Mandinkoo le ti. Musa meŋ be ɲiŋ programme la, Musa mu Fuloo le ti. I si Gambia Mandinkoolu bondi jee, moo jelu le Gambia kono? Adama Barrow faŋo la party, Adama Barrow faŋo bala. Niŋ i ye Mandinkoolu bondi Adama Barrow bala, i si moo tu Adama Barrow bala baŋ? Ɲiŋ maŋ ke sii faasaa ti, n na bankoo la ɲaato taa loŋ. Hani nte meŋ be diyaamu la, wuluwo la, nte sutiyaata Adama Barrow la. Bari nte maŋ wo je, ŋa muŋ ne je, wo le mu bankoo ti. Fo ŋa bankoo le nooma. MB Coulibaly, wo niŋ Adama Barrow dindiyaa ke le. Adama Barrow be ntolu le yaa nuŋ karamuŋo to. Bari moo je, ŋa muŋ ne je, wo le mu n na bankoo ti. Tuma doo Adama Barrow, n si a fo ko a maŋ experience soto. Because in the beginning, MB ka wo le fo, a ko let's give him chance. Ŋa chance dii a la le, ŋa chance dii a la le, fo ŋa a je saayiŋ, Adama Barrow be duŋ kaŋ siloo meŋ na, a ye siloo bula le. Wo le moo jamaa bondi Adama Barrow nooma. Bari a maŋ ke ka a fo ko konnanteyaa loŋ, a maŋ ke ka a fo ko sii fatamfansi loŋ. Adama Barrow baamaa mu Fuloo ti ɲaameŋ, nte baamaa mu Fuloo ti wo ɲaa le. Musa mu Fuloo ti wo ɲaa le. Sii kuu maŋ ke ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu kuu le ti doroŋ, ŋa n na bankoo bondi. Ntelu la Basse saatee kono bii, niŋ n ko alkaaliyaa, kariti fayoo, Fuloolu le be a taa la. Nte bota saatee meŋ to, niŋ n ko alkaaliyaa bii, Fuloolu le be a taa la. Kaatu i ye kayitoo dii moolu le la, mennu maŋ ke bankoo diŋo ti. Ntelu niŋ Fuloolu le denta Gambia la. Moolu ka naa, nte kontoo mu Coulibaly le ti. Moolu ka naa le Gambia, mennu kontoo mu Coulibaly ti, they are not Gambians. Moolu be le Gambia, mennu kontoo mu Saidy ti, they are not Gambians. Bari moolu fanaŋ be Gambia le, mennu kontoo mu Jallow ti, kontoo mu Tarawale ti, bankoo diŋolu loŋ. Niŋ m be bankoo kayitoo soto la, ŋa a soto siloo la, siloo meŋ ŋa a loŋ ka a fo a seneyaata. Ntelu bee ŋa banku koteŋ kayitoolu soto le. Moo jamaa le banku koteŋ kayitoolu soto. Bari ŋa a soto ɲiŋ siloolu la. Moolu be wo le ɲiniŋ kaŋ, ŋa n na bankoo ke bulu to, buloo meŋ si n na bankoo samba noo. Ka a fo ko naafuloo te Gambia, wo maŋ ke tooɲaa ti. Gambia naafuloo be jee le. Businessmanolu meŋ be jee, niŋ i ko le ko naafuloo te Gambia, i be a fo la i ye ko ite be i faŋ ne neenee kaŋ. Bari feŋ feŋ diŋ taamaŋ-ɲaa le be a la. Niŋ wo londoo te ite bulu, i maŋ moolu katandi londoo melu la, melu ye a loŋ ko i lafita a ke la ŋaniyoo la, woto kuwo ɲiŋ te taama noo la. You know, bari n na ɲaadonkoolu, UDP ɲaadonkoolu, i be a kata kaŋ kende kele. I ko they are looking at the evidence. Aduŋ n laata ka a fo ko they have, you know, sufficient and substantial evidence meŋ be a tindi la i si taa noo court to challenge this, you know, election results. Because definitely, exactly, exactly. Adama Barrow maŋ a fo ko a te win noo la. But Adama Barrow ye UDP ye meŋ fo, a ye a daŋ kati kesoo meŋ na, wo siyaata le. Nte ŋa MP call, a ko n ye ko i ye a loŋ, i ye suuɲaaroo le ke. A ko n ye ko i ye suuɲaaroo le ke, a ko bari, a ko meŋ ŋa a bula n koto ɲiŋ na, i ye suuɲaaroo ɲiŋ ke baake le. You know, definitely, ŋa be a yita kaŋ Gambianolu la le de, ɲiŋ maŋ ke sii kele ti. Ɲiŋ mu meŋ ti, n na bankoo a ye bo bulu to. Sanji 23, n na bankoo be, you know, mara la jawoo le kono. Ɲiŋ sanji luuloo fanaŋ ntelu ŋa a mara m bota le. Bii niŋ a ye a tara nuŋ Adama Barrow, UDP maŋ loo a kooma noo, i ye a mara a be ɲiŋ dulaa meŋ to a si tara jee? A te tara la jee, Musa. Bari UDP le loota. Wo le ye a tinna, niŋ bankoo diŋolu. Wo le ye a tinna niŋ a ko a be a sisoo lipa la jewru me la diyaamu kuntu. Kunuŋ ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ko, ka a fo moolu ye ko ŋa UDP la denikoo bondi le. UDP le ye a tinna i te recognize noo la fo i keta presidential candidate ti, fo i naata i keta president ti. N ko a ye niŋ i lafita Gambiyankoolu ye believe ko i ye UDP la denikoo bondi. resign totally from the presidency. I ye taa sii almost 1 year, i maŋ tara position to, i ye naa i ye i la patiyoo loo, i ko i ka Gambia le ɲiniŋ. I ye a juubee fo moo le faŋo be ite danku la. You don't even have the quality, you don't have the education, you don't have the wealth, you have nothing. Jumaa le be i danku la? Yeah. Absolutely. Thank you. I si continue noo. Hello, kum wala tooɲaa de Musa, you know. Yoo, bari bituŋ. Yeah. N lafita meŋ yita la Gambianoo bee la. I be UDP baŋ, i maŋ tara UDP baŋ. Moo bee si a ke, i ye kuwo ɲiŋ taa niŋ hakkiloo la. Ka a fo ko UDP maŋ ke Mandinka party ti. UDP la barumaalu, mennu ye UDP muta, wolu maŋ ke Mandinka ti. Musa, muta niŋ i taata Gambia GPF police, i ko i ye Mandinkoolu bondi jee, i si siitoo tu jee baŋ? Niŋ i taata army, Nka ate ke la noo le faŋ. Bondi jee, i si siitoolu tu jee baŋ? Yoo, ate ke noo la, ɲiŋ maŋ ke sii kele ti. Ɲiŋ mu meŋ ti n na bankoo la kaacari marali kendoo le kaŋ. Woto niŋ a tara siifaa te a loŋ, nte be laa la Adama Barrow le kaŋ. Hani a tara niŋ a maŋ wuluu, a tara niŋ a wuluuta le. Yeah. Saka faŋ, m bee bota daa kiliŋ de. A state Aliyaa fanaŋ. Yeah, Adama Barrow state ntolu yaa le, Adama Barrow faamaa be ntolu le yaa nuŋ. A wo loŋ ne. Yeah. Bari, yeah, duniyaa tambita wo la le. Niŋ a taata nuŋ Adama Barrow, wallahi, niŋ a taata nuŋ Adama Barrow, a ye a faŋ sansandi nuŋ Gambia diŋ kendoolu le la, meŋ ye a loŋ ko i lafita bankoo taamandi la ŋaniyo la, seneyaa kaŋ. Adama Barrow tara la nuŋ teŋ. You know, bari a ye meŋ katandi a faŋ na, wala ye Adama Barrow filindi. Aduŋ Adama Barrow maŋ jee noo. Exactly, Jewru. Miŋ ye n naati kaŋ wo le faŋo to teŋ, because miŋ faŋo ye n sii jaŋ wo le mu Alkali Conteh. Alkali Conteh is a special advisor to Adama Barrow. Alkali Conteh le fintita a ko Ousainou Darboe, a ko wo ye tabaa boŋ waati jumaa le biriŋ i ye basuuka fayi wo kaŋ, wo loŋ gaasoo ti fo wo la laaraŋ daa koto. And this man is the special advisor to the president. Taxpayers wolu la kodoo le ka a joo, a faamaa la kodi bantaraa joo kaŋ. A faamaa niŋ ntelu bee faamaalu na taxpayers money, wo le ka ate joo. A maŋ tara dookuu ke kaŋ Gambia, a be a la palaasoo use kaŋ kotenke, a be a ke kaŋ jeeneraŋo ti, a be a la palaasoo use kaŋ, a be moolu intimidate kaŋ, a moo fuurimmaa bota America, a naata sii Gambia, a ye ɲuŋ a la musoo la, a niŋ a la musoo naata i be siiriŋ Kanifing, i naata a ka a la musoo fili jee, a ka taa jeenoo la, because wo bee a ka Gambia la position o, a ka influence miŋ use, a maŋ naa daŋ wo la, a malubalimaa, a daa sunkandimmaa, a kuluubalimaa, a ka a loo bankoo la alifaa, a statesman like Ousainou Darboe, a ka a loo a ka kumoo fo wo le. So Ousainou Darboe nene te Alkali Conteh jaabi la. Because moo bee ye a loŋ ne ko Alkali Conteh wo loŋ wuloo ti, itelu loŋ naafikoo ti Gambia. So niŋ i ye wo naafikiyaa bee ke bii fanaŋ, a wulumaa, a tuta deeriŋ ne de. Kabiriŋ ɲiŋ election kuwolu bee nene Alkali Conteh moyi la a be diyaamoo la. So muŋ ne ye a tinna saayiŋ a ye a feel ko saayiŋ Barrow have another 5 years, a fintita a ka naa ka video dadaa just to brainwash Barrow. So Barrow le ɲanta a ɲaa yele la. So ntelu bee be diyaamu kaŋ Barrow le, ntelu maŋ ke a la official advisors ti, bari m be tooɲaa le fo la a ye because n niŋ Barrow bee denta bankoo la le. So moo te a neŋ na bari n si tooɲaa fo a ye. So people like Alkali Conteh, it is not fair puru n na taxpayers kodoo i ka Alkali Conteh joo a la. Niŋ a diyaata Barrow ye, a ye a tu jee, a ye moolu ɲaawali a kaŋ. But at the end of the tunnel, Barrow will face the consequences of all miŋ be ke kaŋ. So i si continue noo. Musa, ɲiŋ kumoo, ɲiŋ be seneyaariŋ ne, niŋ i ye a je kuwo meŋ bee be ke kaŋ teŋ bii, fo ka taa UDP la militants olu, meŋ ye a loŋ ko i maŋ hani any problem le ke. They're just trying to jubilate, you know, the joy that they have with their party leader. I ye naa police olu kii wolu kaŋ, you know, it's even a trespass. Fo lawyer Darboe la koridaa kono, you know, ka tear gasoo fayi jee to. I si a loŋ ka a fo ko Gambia luwaa te jee, niŋ a tara luwaa bi jee ne wo siifaalu maŋ ɲaŋ na ke la. But meŋ be blame la doroŋ, we only can blame the president for that because ate loŋ, you know, commander in chief ti, ate loŋ bankoo la ɲaadonkoo ti, fo bii, ate loŋ bankoo la ɲaadonkoo ti. Wo kuu siifaa a maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la ka a fo wolu ye ke Gambia kono. You know, tambita wo le kono naati Gambia bee, ate Darboe keloo kono le, wo le kele jaŋ ɲiŋ sanji 23 kono. You know, kuriyaalu meŋ keta, hani saayiŋ wo kuu siifaalu le minaa la. Fo Gambia la ɲiŋ police kuntaŋolu be loo la, i be wo celebrate la. I si a loŋ ka a fo ko m maŋ ɲaadonka kendoo soto. 100% niŋ a ye a tara nuŋ Lawyer Darboe loŋ president nuŋ, a te wo ke la. Yeah. He will not send the police to go and, never, you know, do those, you know, behaviors. Puru ka taa Adama Barrow ye a tiya ka, a nene te a ke la. It's definitely something. Yeah, yeah. So ite ye a miira, for example, niŋ Adama Barrow fanaŋ bota presidentyaa la. Niŋ Adama bota presidentyaa la, for example, ate be miŋ ke kaŋ moolu la, saayiŋ niŋ i ye wo kala, kori Gambianoolu te a fo la ko it's a witch hunt? Of course. But i ye a loŋ UDP te wo party ti. UDP hakkilimaalu le be jee, Musa. Yeah. Ka a fo ko i be, moolu te, i ye a loŋ Mandinkoolu ye meŋ fo doroŋ, niŋ faloo ye dafu, i ye a dafu, ali bee kiliŋ. Ntelu be na luwaa le nooma. Bari ka a fo ko revenge laŋ, wo buka bankoo samba ɲaato. You know? Bari bee ŋa a je le, bee ŋa a moyi le, Barrow ye meŋ fo. A faŋ le ye a fo, a ko, biriŋ ŋa gaasoo ke i kaŋ, ŋa tear gaasoo ke i kaŋ waati meŋ na. I ye a loŋ i be a la kumoo le nooma. Yeah. Because Barrow faŋo le ye wo fo. Yeah, exactly. So niŋ Alkali Conteh, ate le foloo ye a fo. Yeah. Yeah, niŋ Alkali Conteh ye a fo, whoever said that, even the police, you shouldn't blame them. You should blame the president. You know? Yeah. Because he's the first to say those kind of words, you know. Bankoo ɲaatonkoo, you don't say that. Because bankoo luwaa le be jee to, niŋ moo ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, you feel a niŋ siloo maŋ taa, investigate it, naa maarii luwaa bula, i ye a sambandi luwaa la, luwaa ye a kuluŋ. Wo le ka bankoo samba ɲaato. Exactly. Bari ka tilimbaliyaa ke bankoo diŋolu la, UDP be wo le nooma, n lafita wo le ye bo jee, a ye bo jee fereŋ. You know, wo mu no-go area for UDP. We don't want that in that country. You know, bari niŋ ŋa ɲaatonkoo soto, meŋ faŋo ka tara kumoolu fo la, kumoolu meŋ ye a loŋ ko leader shouldn't say those things. You know, so he's encouraging a la followers, you know, a la footstep nooma. So it's just disgusting. Sometimes i ye Facebook, i ye a jiibee, ɲiŋ bankoo diŋolu, i be ɲiŋ kuwo, i be a leveloo samba kaŋ daameŋ. A ka a yitandi le ka a fo ko, you know, na bankoo daal moolu be kooma baake le. Kaatu electionoo maŋ naa ɲiŋ na, m be ɲoo ɲaawali la. M be denteŋ nuŋ. I ye a ɲiniŋ, ŋa a ɲiniŋ. Ɲaawali te wo to. You know, niŋ n ko m be a samba la ɲaawaloo la, i ye a mala n si siinoo kayiroo kono. N te siinoo la kayiroo kono, Musa. No. Bari bituŋ. No. No. A bee taata a naata a denta ɲaatonkoolu la. Haa. Niŋ ɲaatonkoo divisive ta doroŋ fo moolu ye divide. So ɲaatonkoo, ite le ɲanta moolu cokindi la, i ye moolu ke kiliŋo ti, ɲiŋ diyaamu siifaalu niŋ i keta, i ye a condemn, i ye a yitandi ko ntelu maŋ lafi fitina la ɲiŋ bankoo kaŋ. People like Alhaji Conteh, Alkali Conteh wolu, a ɲanta la a ye a faŋo distant from those people. But bituŋ we are watching Adama, fo Adama ka miŋ fo, because a taata jaŋ, a taata nuŋ Kanilai, a ye muŋ ne fo, a ko reconciliation o, wo le ye a sii jee. So niŋ a la moolu faŋo be divisive manners ke kaŋ saayiŋ, we want to see. Fo Adama duŋ, a ka miŋ fo ka a fo ko niŋ i be campaign o la, kuu wo kuu diyaata i ka wo le fo, fo a be continue la wo le la baŋ, fo a te continue la wo la, then we going to find out. Anduŋ Jawru ye kuma kiliŋ fo jaŋ, wo ye n kontaani baake. UDP la alifaalu, alifaa soobee baalu le mu i ti, alifaalu le mu i ti minnu ye bankoo je. Electionoo keta. Moo wo moo ye a loŋ ko i hakkiloo be bala jaatoo bala. Moo bee ye a loŋ ne ko Gambia la electionoo a ka ke muŋ ne ti, wo le mu human resources. Niŋ hadamadiŋolu fintita daa wo daa, i ye a je patiyolu, i ka i la patiyolu la waroo loo wo le la. Pati jamaa le be Gambia. So, bari niŋ hadamadiŋolu ka a bula patiyo miŋ noo kaŋ, bee ŋa a loŋ ne. So, Gambia jaŋ, UDP le mu, GDC le mu, NPP le mu, Essa Faal le mu. Moolu ka a bula wolu le nooma. Bari population o fanaŋ be miŋ noo kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, m bee ŋa a loŋ ko UDP le wo ti. Bari electionoo ye naa ke, karitewo ye fayi. Moo miŋ ye a loŋ ko niŋ a be duŋ na naŋ dulaa doolu to, a ka kamfaa le fo a buka mitiŋolu ke jee. Bii wo ye naa, a ye ɲiŋ patiyolu bee, niŋ i ye bee la result faŋo laa ɲoo kaŋ, ate le ye bee daŋ koteke. Ɲiŋ patiyolu muumee la bee. Niŋ i ye i la resultolu faŋolu bee laa ɲoo kaŋ, a ye bee daŋ. I maŋ a je Alkali Conteh, i maŋ a je ka a fo ɲoo ye ko 52%, 53%, 54% ŋa wo le soto. Muŋ ne ye a tinna i ye a ke wo ɲaama? I lafita a yitandi la le outside Gambia la ko, yes, Gambiyankoolu be lafiriŋ Barrow la le. So, wo le ye a tinna i maŋ a je 54% of the population here, network wo le feŋketa, but now you are okay. So, i ye kuma kiliŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na moolu bi taa kaŋ to judiciary le. Kiitii kuwo le be keriŋ, anduŋ n na judiciary mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa lannoo soto i ye le, ŋa a loŋ ko i be taama la tooɲaa le kaŋ. So n si n hakkiloo tu i la kuwo to baake, puru moolu minnu ye a loŋ ko i ka duŋ naŋ UDP koto, i ka safeeroolu ke ka kumoolu fayi judiciary kaŋ. So ŋa a loŋ ko judiciary moo soobewolu le mu i ti. M bari ŋa ɲiŋ na call taa baŋ. Hello? Ok. A ye a landi le. Maybe a be call ke la le koteŋ. So n na judiciary, moolu le mu i ti minnu ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko i be tooɲaa le taamandi la, because moo bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ karte fayoo, Adama Barrow maŋ ɲiŋ win. Adama Barrow faŋo ye a loŋ ne. Adama Barrow a faŋo ye a loŋ ne. Because campaign o la, a la waati doolu ye ntelu tara jaŋ. Ŋa campaign o je le, ŋa a je le n ka moolu je minnu noo kaŋ. In fact, moo jamaa ye Adama Barrow portrait, nte faŋo Adama Barrow portrait third position, not even second. Yes. Hello? Hello? Yeah. Jamaa le mu? Maaleykum salaam. Yeah. Jamaa le mu? Abdoulaye Kani, okay. Very good. M batu ŋa i ke maayi koto. I ye a moyi. I si i faŋo fo moolu ye, i ye i la diyaamoo ke, okay? Okay, a baraka. Okay, m baadiŋ, i si continue. Assalamu alaikum. Nte too mu Abdoulaye Kani le ti, from Spain chapter. Okay. N lafita diyaamu la domandiŋ doroŋ Alkali Konte la kuwo le la. Okay. Musa, i ye a loŋ Alkali Konte. Aha. Kabiriŋ nte ye a la video ɲiŋ je. Haa. A maŋ nte tereŋ. Haa. A maŋ dimiŋ. Moo moo ye Alkali Konte loŋ nuŋ UDP diaspora kono. Haa. I naata ɲiŋ video ɲiŋ je. Haa. A te i tereŋ na. Okay. A te i dimiŋ na. Very good. Tumandoo, moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i be a kuwo ɲiŋ seedeyaa la, miŋ na miŋ fo la, a maŋ ke wuliyaa ti. Okay. Alkali Konte, kabiriŋ 2016 campaign fayita nuŋ. Haa. Coalition ɲiŋ gagneta. Haa. Alkali supposed to come here. Diaspora nkoolu, then he was the chairman of diaspora. Haa. Diaspora nkoolu ye a decide ko i ye moolu tomboŋ puru i ye naa president ɲiŋ meet. Haa. Alkali Konte loŋ chairman ɲiŋ ti. I ye ate le tomboŋ nuŋ aniŋ Siaka Jatta. Aniŋ Siaka Jatta. Naafiki fuloolu. Puru i ye naa president meet. Haa. Kabiriŋ kumoo ɲiŋ fota meeting dulaa to, ŋa m be conference call la. Haa. I ko, ticket kuwo ɲiŋ. Moolu ye a decide ko, moo doolu batu sonta ko ŋa ticketoo saŋ, doolu ko hani. Haa. Ali bulu i ye i faŋ na ticketoo saŋ. Aha. Doolu ko no, ali ŋa half half, ŋa halfoo joo. Haa. Ŋa itelu halfoo joo. Haa. Ɲoo saba keta kuwo la baake. Ŋa remember moo doolu bi jee, wolu kamfaata baake, kabiriŋ finally moolu ye a decide ko, ali ŋa ticketoo saŋ doroŋ, bari ntelu le be kii kaŋ. Haa. Moolu doolu kamfaata fo a keta sonka baa ti. Kumoo doolu council ta ɲoo kaŋ. Bari Alkali Konte, moo doolu bi jee, wolu ye a neŋ, wolu ka Ala barakandi i ye. Oh, yeah, okay. Okay. Yes. Aha. Wo kono, I remember very well. Siaka Jatta jusu bota ticketoo to. Haa. A ka a fo, a ko ate ye a la siloo baayi le. Haa. Ticketoo naata jusu bota a to. Haa, haa. Alkali been very shameless, very hopeless. Nafaa te a la, a maŋ ticketoo saŋ noo a faŋ ye. Haa. A maŋ jusu bo ticketoo ɲiŋ to. Okay. He continue fighting for the same ticket, puru moolu ye ticketoo saŋ, a kana naa jaŋ. Haa. Billahi wallahi tallahi. Minnu be diaspora waatoo, i tuloo be n na. Alkali Konte ko, a tuloo be n na. Haa. A maŋ ticketoo afford ŋa a fo i ye ka taa naŋ jaŋ. Ka taa Gambia. Moo fuuriŋo loŋ, moo fuuriŋo loŋ, moo bee ye a loŋ ne a be miŋ fanaŋ na America, moolu ye a loŋ ne, moolu ye a la fuuriyaa loŋ ne. Ŋa information jamaa baalu le gaada alkaali kamma. Jaliba Ba. Haa. Wo le naata sacrifice, former ambassador to Russia. Russia, yeah. Wo le naata sacrifice, a ko saayiŋ, baadi saayiŋ, i la problem ke la saayiŋ. Haa. Ate dammaa sacrifice na ke tikitoo saŋ Siyaka Jaata ye. Yeah. Fo i ye tikitoo saŋ Alkali Konte. Okay. Alkali Konte naata i bankoo kaŋ wo ɲaa le, coalition 2016. Aha. Coalition meŋ gagné, a naata jaŋ wo ɲaa. Haa. Bari i ye a loŋ, Musa, jafanto saba le be keeriŋ. Haa. Alkali te a faŋ balundi noo la, a te a dimbaalu balundi noo la, a be Europe daa ɲoo. Haa. Kuwo be koleyaa la a bulu baake le. Yeah. A te a faŋ samba noo la, a te a dimbaalu samba noo la. Exactly. Wo le kabiriŋ a naata jaŋ, a bulata ɲiŋ mansakundaa kono. I ye motoo sika, i ye a dii a la. Haa. Fuel free. Haa. Kuruŋ free. Haa. Domoroo free. Haa. You think he will go with his senses? No. No. A niŋ a hakiloo ti taa la. A niŋ a hakiloo ti taa. Alkali sa, a be jafariŋ ne. Haa. Ɲiŋ suuɲaaroo miŋ ke teŋ, Jammeh be tu la mansakundaa to for another 5 years. Haa, exactly. Alkali ye a je le ko this is another chance for me to live freely for another 5 years on the shoulders of Gambian people. Gambian people. Exactly. A be wo le jukulaa kaŋ. Exactly. A ko kana moo kamfaa, moo barakantaŋo. I maŋ i faŋ balundi noo, bankoo be i balundi kaŋ. I niŋ banku diŋolu taa, minnu be i balundi kaŋ, i ye wolu buutee. I te ka i ko celebrate. Yeah. Sa juubee doroŋ, an ŋa taa. Mister Kanyi, Abdoulaye Kanyi, Spain chapter, m be i tentu la baake, m be i jayi la, ɲiŋ ne mu banku diŋyaa ti, i naata le i ye miŋ loŋ a la kuwo to, a la soobentanyaa, daliiloo miŋ ye a tinna Barrow ko, maam, isa. Daliiloo miŋ ye a tinna Barrow ko Gambiyankoolu ye ko, alitelu minnu be diaspora, ali maŋ baraka, ali maŋ ke feŋ ti, hani siisee buŋ ali maŋ a loŋ noo, because Alkali Konte wolu siifaalu le ye wo saabu. Exactly. Siyaka Jaata de, Siyaka Jaata. A kuruyaata, a kutunkannayaata, a jawuyaata, a haasidiyaata, bari a ye miŋ soto nuŋ, janniŋ a be seyi la naŋ Gambia, Barrow faŋo maŋ wo soto. Yeah. Siyaka Jaata. A ye miŋ soto nuŋ, Barrow, because Siyaka Jaata wolu le ka. Haa, haa. Okay. Siyaka, I have no, he's a papa. I'm part of this family. We are family members. Yeah. But I don't want to deal with him. I don't want to know anything about him. Yeah. I didn't know better. Haa. Me. Anduŋ niŋ ŋa kuu kuruŋ, niŋ ɲiŋ luŋ miŋ na ɲiŋ kuwo fanaŋ keta, n na kono nuŋ. Haa. Alkali miŋ ka a fo, miŋ keta wo le ko. No. Exactly. Jaliba Ba la ate tikitoo saŋ. Ate just wo tikitoo ɲiŋ tolo la, duniyaa be daa. Haa. A ka fo de. Haa. So Jaliba le naata arrangement ke, maari arrangement ke ɲaadii, bari n naata a je ko Jaliba le tikitoo saŋ Siyaka. Haa, haa. Niŋ a ye wo nendiroo niŋ kuma kuruŋ bee soto meeting dulaa wo luŋ. Haa. Waatoo la a naata diyaa Serekunda pour ŋa tikitoo saŋ. Haa. Dabula kaɲi meŋ be wo luŋ nuŋ, Siyaka ye foroyaa miŋ ke, nte fanaŋ Barrow ke, m be just wo tikitoo ɲiŋ tolo. Yeah. But Alkali no, he fought for the ticket, fo ŋa tikitoo saŋ. Wallahi. No, moo fuuriŋo loŋ. Mister Kanyi, ŋa kuwo miŋ bee gaada Alkali la kuwo to. Haa. Haa. Yeah. Yes. Ŋa kuwo miŋ bee gaada Alkali la kuwo to. Alkali ɲoŋ moo fuuriŋo, ɲiŋ ne ye a tinna yaara faŋ Barrow ka a fo moolu ye, Alkali wolu loŋ Fabu wolu, fenke wolu, ɲiŋ kontoo mu Jiite ti. Ahmed Jiite wolu, Baba Jah wolu, ɲiŋ moo fuuriŋ siifaalu le ye a tinna, Alkali Konte wolu, wo le ye a tinna Barrow ka a fo diasporankoolu ye ko ali maŋ baraka. Because i bee Barrow le ka i la kuwolu bee ke. I bee tu. Alkali Konte, Alkali Konte, muŋ ne daliila be tara la ate bulu fo ate be ke la president la special advisor ti? A ye muŋ ne kayiti soto? Alkali Konte be sanji jelu le? I have one piece of advice for him. Yeah. A si a loŋ ko, ɲiŋ paaraalu ye ŋaɲaa miŋ ke wo luŋ. Aha. Ka Gambia sunkudindiŋolu buutee. Yeah. Ka tear gasoo fayi i kaŋ. Yeah. Ka Gambia kambandiŋolu buutee. Yeah. Ka tear gasoo fayi i kaŋ. Yeah. I maŋ kuu wo kuu ke moo la. Yeah. Anduŋ miŋ fanaŋ keta wo luŋ, Ala niŋ kiilaa ye a loŋ, a video be keeriŋ. Haa. I ye wo paaraa ɲiŋ je le. I be tear gasoo fayi wala a te fundi la, nte la koridaa kono. Haa. Bari i naa foloo nuŋ, boysolu ye paree attaque la waatoo miŋ na. Haa. Boysolu ye surround, i ye i beŋ fereŋ. A la dulaa to paaraa niŋ i la motolu bee la. Haa. Paaraa surround tara i naata i ko ŋa négocier. Haa. Nte personally, nte boy Seri Kaŋ, Lalo Jaite. Ali Dramé, Dramé. Haa. Ntelu le taata diyaamu Boyisol ye ka i calm down. I maŋ a nene baake fanaŋ puru i ye muru kooma. Haa. If you, a video be keeriŋ ne, you go there and share it. Yeah. I wanna speak to, because ɲiŋ ye parent je le. M maŋ a loŋ miŋ ye tear gas faa, m maŋ tara jee. But i la first battle, i la first moolu miŋ naata. Ntelu niŋ wolu le ye ɲiŋ campaign bee ke ɲoo la. Yeah. Kabiriŋ Barra fo m muruta naŋ Banko, Kombo kono. Haa. Parent le be ntelu nooma. Mr. Dabo nene maŋ sii, a ye sii maakono i ye faa. A maŋ tentu. Kaaroo ko parent le domoroo ke le baŋ. Haa, ndeysaan. A nene maŋ kontoŋ. A kono ye faa, a maŋ ɲininkaaroo ko parent le domoroo ke le baŋ. Ndeysaan. He is that type. Dara Dawuda niŋ wuloo kono Dawuda niŋ, Mr. Dabo nene maŋ domoroo ke fo a ye paree. A maŋ ɲininkaaroo fo ɲiŋ parent le domoroo ke le baŋ. A buka a la moo ɲini, a fara ci gedi ti. A buka a la kuwo ɲininkaa. Haa, haa. But he's always concerned about the parents. The parents, yeah. The parents faŋo ye a loŋ, they know who is speaking. Yeah. Nte personally, most of the time, nte ka domoroo arrange, ŋa naa ŋa i commande, commande baa le. Ŋa a fo ko naa, i ko i la domoroo hanoo jara, i taa domoroo taa i ye a domo. Ite le foloo ka domoroo ke moolu bee ɲaa. Haa. Wo la, wo relationship miŋ be n teema bulu, kabiriŋ n naata wo dulaa ɲiŋ to. Wo sulu ye sora waatoo miŋ na i ye beŋ. Haa. Bari niŋ i ye ɲoo loŋ ne, ŋa a loŋ ko these are our own sisters. Te niŋ ɲiŋ campaign ɲiŋ bee kono, kayiroo niŋ kayiroo doroŋ be n niŋ i teema. Haa, haa. Niŋ i ye kuwo bee le ke. Niŋ i si ɲoo so kodoo la, niŋ i si ɲoo so jiyoo la, niŋ i si ɲoo so bisikitoo la, niŋ i si ɲoo so panketoo la. Ɲiŋ campaign bee kono. Ok. Ŋa a fii, wo le ye a tinna wo luŋ, ŋa a je ko nte bee mu Gambia diŋ kiliŋolu le ti. Yeah. Taata diyaamu daŋ na Boyisolu ye. Ŋa i calm down, ko i ye muru kooma. Boyisolu bolo kooma, Boyisolu muruta kooma. Ŋa Boyisolu fanaŋ janjandi koolaalu fanaŋ mu de. The few people there, ɲiŋ naata wolu le attack. Kabiriŋ a sa moolu bee janjanta, but there are only few people in that place. Yeah. I naata tilimbaliyaa ke. Very few people, i ye a loŋ ko hani a tara i loota i diyaamu de to, i be i kumoo moyi la. I naata tilimbaliyaa ke, ka a sofa wolu le. Bari miŋ faŋo ye n jaahal, Ablaye, Mr. Kani, miŋ faŋo ye n jaahal. Moolu minnu taata Lawyer Darboe yaa, i maŋ taa jee for any violence. No. They just went there to show love and solidarity to their party leader. Exactly. So, anduŋ a maŋ ke ko i ye traffic o le block, because nte faŋo taata nuŋ jee le, I have seen the barricade i ye miŋ ke jee puru so that people don't go out of that barricade, puru i kana taa noo siloo kaŋ. M bee ŋa wo je le. I ye a loŋ m bee ŋa wo je le. So, haa. Maaleykum salaam, baa. Alsalam, alsalam. Neera doro. Tana. I la motoo be a kaŋ na waatoo miŋ wulaarandiŋo, janniŋ negotiation o ɲiŋ ke. Haa. Boyisolu la moto siŋolu niŋ beroolu landi i ɲaato le. A be kono. Haa. You know, wo i maŋ tear gas fayi Boyisolu kaŋ waatoo, because i ye a loŋ ko Boyisolu ye surround, i be Boyisolu teema le. Yeah. Hani ma wanno waatoo ɲiŋ. Yeah. That time they asked for negotiation. Dila ne ko tan niŋ Lalo Jaiteh niŋ Almami Drammeh niŋ Boy Seri kaŋ ne wo moto siŋolu niŋ beroolu bee ci siloo kaŋ, ka i fayi, ka i bondi siloo kaŋ. Bondi siloo kaŋ. Puru moolu bee free soto. Haa. Ŋa negotiate, ŋa naa Boyisolu diyaamoo, Boyisolu bee muruta kooma, Boyisolu janjanta, Boyisolu janjanta, wolu sayita. Ko Mr. Darboe ko, a maŋ lafi hani siisoo ye barama ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Wallahi. Ate le na party leader, a ko ŋa sii ŋa a lamoyi. Ali saayaa ali yaa. Ali taa sii, ali la party leader. Niŋ a tara ko ali lafita Mr. Darboe la le, ate le ali leader, ali saayaa ali yaa, ali taa ali la party leader lamoyi. Haa. Boyisolu janjanta. Haa. Most of them went home. The few people miŋ ye a loŋ ko, you know, wolu dunta jee just to steal kodaa bundaa, i be denki laa niŋ poti kosoo la jee. I naata, most of them, in fact, are girls. I naata tear gas fayi wolu le. I ye a fayi wolu le kaŋ. Their own sisters. Bari Mr. Kani, before i be a fayi la i kaŋ, nte faŋo la moo respectful le mu baa, ŋa a respect baake, nte te laa la moo kaŋ. Ŋa a respect baake le, because moo le mu a ti nene niŋ a ye dookuwo ke le, ŋa a horoma baake, baake, baake. Anduŋ hani bii kontaakoo be n niŋ a teema. Ate ŋa a je a ye safeeroo ke Facebook ko, poliisoolu ɲanta reinforcement o kii la Kairaba Avenue le. So I was surprised. N ko, bari feŋ maŋ tara Kairaba Avenue, muŋ ne ye a tinna poliisoolu be reinforcement kii la Kairaba Avenue? So, n naata a je wo le to ko, paaraalu naata naa reinforcement o kii, anduŋ ŋa a loŋ ko he got that rapport, that person, a ye wo rapport soto le, a si wo communication o fanaŋ ke noo le, aniŋ senior police officers, aniŋ senior servicemen, puru ka wo kii. So, wo moo siifaalu m be a fo la i ye ko, i ɲanta desist la le from that, because this is one Gambia, one love, one people. I ɲanta ɲiŋ siifaa stop la le. Policing is not about ka a fo ko i be aggressivity le use la moolu kaŋ. President o miŋ be jee, he is a president for the whole Gambia. A maŋ tara section ye jee. So, Partiyolu fanaalu minnu be Gambia ye i la right soto le, whether the election is fair, because itelu faŋo, itelu police keebaalu, kuwolu ka ke le i la officeoo kono le, i faŋolu ka finti ka a yitandi ko this is not fair. So niŋ i si a challenge noo, i ka a challenge le. So muŋ ne ye a tinna niŋ electionoo keta, electionoo, moolu minnu taata i compete electionoo to, wolu ko a maŋ fair, ali ye a feel ko wolu maŋ ɲaŋ na wo challenge la? This is an lapse in them, anduŋ m be a fo la wo servicemen siifaalu ye ko, let them desist from such things, because ntelu ŋa kuu jamaalu le karaŋ itelu kono, m maŋ ɲiŋ attitude siifaa karaŋ i kono, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ siifaalu ke la. But niŋ i ye a ke all the time, m be finti la le, m be i la error fo la. A baraka, i si continue. Kuu kiliŋ doroŋ, janniŋ ŋa telefonoo ɲiŋ kuntu. Haa. Wo luŋ miŋ na m be wo paaraŋ teema je, m be niŋ polisoolu teema, diyaamoo teema. Haa. Ŋa miŋ fo paaraŋ je, m be wo fo la bii fanaŋ. In fact, not only the parents. Gambians in uniform. Yeah. Wo le ŋa miŋ fo i ye siloo kaŋ, wo le bii fanaŋ m be wo fo la radio to, i bee ye a lamoyi. Haa. Ŋa miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, a la ɲiŋ polisoolu ɲiŋ looriŋ aniŋ suutoo be wuuri kaŋ, i be denkiloo niŋ feŋo bee la. They fighting for you people. Yeah. Ate le be looriŋ uniformoo kono, dookuwo niŋ taasoolu diyaata a be looriŋ. Yeah. Aniŋ ali baariŋ kewolu niŋ baariŋ musoolu aniŋ ali. Wallahi. Ɲiŋ boysoolu be ɲiŋ denkiloo miŋ laa kaŋ, i be ɲiŋ kuu miŋ bee ke, i be a ke ka kele. You know why? Niŋ i ye siloo muta bii niŋ moto. Haa. Uniform maanoo, lift daanila bee be siloo kaŋ. Haa. Ntelu lift daanila siyaata a bee ti. Haa. Very true. Most of them, you find them, you brake. Brake diyaamu i ye. Yeah. The first thing they will ask you is their problem in their houses. Dépenseoo maŋ soto le, buu maŋ joo noo. Yeah. Buu maŋ joo noo. Yeah. Why? Is that fair? Yeah. They are doing the dirty jobs. I be dirty job niŋ feŋo bee la, they can afford for themselves and their family. This is what we are fighting for. Yeah. We want them to be like other servicemen in other countries. Yeah. Europe police ne te londi la jee fo a ye a fo ko a te a soŋ. No. Wolu buka kodoo faŋo muta i bulu, i ka i la kaatoo le dii i la, i ye kodoo taa jee. You know? A be lift daanoo la jee. I lafita le ko i fanaŋ ye ke komi wolu be ɲaamiŋ. Because to function correctly, Nana, ɲinnu wulita le. You know? Woni, i sulata ɲiŋ ne la ko, i ye i faŋ noo foloo, janniŋ moolu ye a stop noo, ka i use noo for these dirty jobs. Haa, haa. Niŋ i maŋ i faŋ noo, they cannot, Wallahi. Taa, maa be kono de, naa ɲoo. So, i bee ɲanta a loŋ na le ko, m be ɲiŋ ke noo, i la samatoo bondi jaŋ, saki, niŋ wo nta. I ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, i ye a loŋ ko. Maam, ɲiŋ ko ɲiŋ samatoo la saki. Ala saki. Ɲiŋ boysoolu maŋ ke jawu ti. Haa. I baariŋ musoolu le ɲiŋ ti. I baariŋ kewolu le ɲiŋ ti. They cannot be enemies. The Gambia here, we cannot be enemies. I niŋ moolu kacaa la jaŋ doroŋ, Musa, within 5 minutes doroŋ, i be a je la ko i niŋ a baadiŋyaa soota. I niŋ a be baadiŋyaa be soo la ɲoo kaŋ. A te feŋ ke la saa la, a be feeyaa la. We are not enemies. Haa. Let us stop. Ka ɲoo tilimbaliyaa ɲiŋ bankoo. Haa, haa. An ŋa stop. Gambia mu m bee le taa ti. Bii, i moo moo tilimbaliyaa bii, wallahi, i maŋ a loŋ ne. Haa. But i niŋ a maarii sindi, i niŋ a kacaa la, within 5 minutes doroŋ, i be a tara la ko i niŋ a baadiŋo le. N ko, wo luŋ nte bi taa kaŋ muntoo le, n ka taa Banjul. N futata Brikama, n na box be a bala, ŋa police musoo tara looriŋ jee, n niŋ n na wife be siloo kaŋ. N ko a ye ko m batu ŋa ɲiŋ soo ŋa a samba. Normally, nte buka tambi moo la, m maŋ samba. Sako especially karamuto dindiŋolu walla musoolu minnu ye a loŋ ko ŋa dindiŋolu je i bulu. N ka wolu samba, aniŋ ɲiŋ servicemenolu, n ka i samba le. So, m maŋ a loŋ, loota ye, anduŋ wo waatoo, feŋ ne be motoo kono, a maŋ koyi ŋa moo samba. You understand? Because it's very easy puru moo ye ɲina rek, moo si a cika noo le, i ye a samba. You understand? So, bari n ko m batu ŋa a samba. So, because n na wife niŋ n diŋo be siiriŋ kooma, ŋa ate sindi ɲaato. So, m bi taa kaŋ, n niŋ a kacaata, n niŋ a kacaata, wallahi. In fact, muŋ ne taata ke, nte maŋ ate loŋ, bari ate la, a la brother, they are from Foni, Joreng, Foni Joreng, i bota wo le to. A la brother, wo be nuŋ ntelu la suwo le kono nuŋ, m baamaa wolu la suwo kono. A la brother. Imagine. N ko a ye ko, you see, i ye a je le duniyaa, Gambia dooyaata ɲaamiŋ. So ŋa a ɲiniŋ ke i la family moolu la, biriŋ ŋa i faa, ŋa i faa, ŋa i faa, a ko n ɲe ko, he, tooɲaa loŋ. N ko a ye ko, n ko, i la ɲiŋ kotoo kaari, Ala maa neema niŋ kafari ke a la, wo banta le saayiŋ. N ko a ye wo be nuŋ n na suwo le kono. You know, n ko a ye ko, you see, I maŋ a je i ka a munta moo le ko nte ko loo ŋa i samba. You know, n ko a ye ko n si a noo le ŋa tambi i la, because moto jamaa, a ko n ye ko moto jamaa le tambita n na jee i maŋ n cika. N ko a ye ko haa, because sometimes people are angry with you people. Ali la attitude lom, bari ntelu lom baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ali la dookuwo, ali a ke with fairness, ali ali la dookuwo ke impartially, ali ali la dookuwo ke with justice, ali kana a laa moo kaŋ, ali maŋ tara ka mansa serve. You people are serving the people of the Gambia together with that mansa. Bari alitelu, i ye kuma wo kuma, ali ka tara kamfaariŋ banku diŋolu kamma, i ka a munta kuu le ka ali la. Niŋ ali ye problem soto lomu, ali ka a miira ko, n ko a ye ko, ŋa miŋ fo a ye foloo, foloo, foloo. N ko a ye ko, ite ka 5,000 dalasoo soto le baŋ? A jeleta. A ko a buka wo soto. N ko a ye ko, okay. N ko a ye ko, bankoo kaŋ, ali ye policy kendoo je jaŋ ne, patiyolu jamaalu le naata. N ko a ye ko UDP naata le, i ye i la five point agenda fo ali ye, Essa Faal naata, a ye a la agenda fo ali ye, Mama Kandeh naata, a ye a la agenda fo ali ye, NUP, Ablaye Jammeh naata, a ye a la agenda fo ali ye. N ko a ye bari Barrow maŋ agenda fo ali ye. Barrow had no agenda. A maŋ agenda fo ali ye. Anduŋ ɲinnu ye a yitandi ko i ka service manolu niŋ teachersolu niŋ nurseolu niŋ doctorolu joo miŋ na, a joo dooyaata le. N ɲanta le ŋa wakili, wolu ye joo kendoo soto, i si a je fanaa i se estate kordaalu saŋ noo, i la joo kono i ka feŋ joo jee kari wo kari. N ko a ye ko, bari ali ko hani, ali maŋ lafi good policy la, ali lafita tara la teŋ ne, ka tara daaniroo la siloo kaŋ, ka corruptionoo taa moolu bulu, moolu ye ali corrupt. N niŋ a diyaamuta baake, n kacaata, a ye a loŋ ko, n ka miŋ fo a ye, hakilimaayaa kumoo loŋ. Bari she was a strong supporter of Yahya Jammeh before. N ko a ye ko, hani saayiŋ alitelu ka Yahya Jammeh miŋ faasaa, fo ite maŋ a loŋ Yahya Jammeh ye moo faa ke le? In fact, she told me a lot of things Yahya Jammeh miŋ. N ko a ye muŋ ne ye a tinna i ka a support? N ko a ye ko saayiŋ nte be a fo la i ye, ite be Yahya support kaŋ kuu kiliŋ ne kaŋ, wo le mu i la siyoo le mu a ti. A faŋo ko n ye ko, haa, i ye a loŋ ntelu la wo maafaŋo la, niŋ i buka Yahya faŋo support, it is life ka difficult i bulu. You see how they intimidate each other? So n maŋ lafi wolu la bankoo kaŋ. N ko, hani i ye a tara nte Faamaa loŋ Lawyer Darboe ti, niŋ i ye a tara ko a la policy, n maŋ a la policy like, I will go and support Barrow. Niŋ ŋa wolu la policy like. N lafita wo freedom siifaalu la in Gambia. We don't want this suppression. N maŋ lafi wo la. So i si continue noo, Mr. Kani. Yeah, no, Musa, m maŋ ke daŋ ɲaŋ doroŋ. The only advice m lafita miŋ soto alkaali ye, wo le mu, alkaali knows me very well. Nte wo tumoo nuŋ to n niŋ a be diaspora. N niŋ a ka communicate, a naata bankoo kaŋ, n niŋ a ka communicate. N nene maŋ a kumandi nuŋ, in fact, I have all that respect for him. N nene maŋ a kumandi nuŋ alkaali la. I always call him Uncle Alkali. Uncle Alkali. But Uncle yaa je ŋa a bondi jee le, because ŋa a je le ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko keebaa kulubaloo loŋ, keebaa kulubaloo loŋ. A ka miŋ fo ntelu ye nuŋ to. Yeah. Aniŋ miŋ be a to, they are completely different. Yeah. Then I don't have respect for any other person miŋ ye a loŋ ko, foloo, foloo, i buka i kaŋo kanta. Niŋ i buka i kaŋo kanta doroŋ, n te a loŋ na ko, I cannot deal with you. Yeah. Yeah. You know, that's why ŋa respect miŋ dii a la, ŋa naa fo miŋ be dii a la nuŋ respect kono. Ŋa a bee le taa a bulu fereŋ. I will never call him my uncle again. And he's not my uncle. N be miŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye wo dindiŋolu miŋ buutee, i ye wo kambandiŋolu niŋ sukudiŋolu miŋ buutee, wolu faamaaɲolu aniŋ wolu faŋ la efforts, wo le si kafu ɲoo ma bii, a be motoo borindi kaŋ wo le la. Baluu kaŋ wo le la. A be a la bilsolu joo kaŋ wo le la. A be a la dimbaayaa balundi kaŋ wo le la. So it should be a shame for him to go and sit on social media ka wolu le buutee, ka wo celebrate. Baba, m maŋ lafi. Baraka baake, baraka baake. Haa, a baraka Mr. Kani, niŋ n pareeta programoo la, niŋ nte hakiloo bota, i Dukare seŋ call, i ye a moyi. Okay, all right. Haa, n lafita feŋ ne share la with you doroŋ, i ye a moyi. Okay, thank you so much. Okay, a baraka baake. Thank you very much. I ye n baariŋ musoo kontoŋ, Jariyatu aniŋ Aminata Ba Kani, i ye a moyi. Okay, n bee kontoŋ. I ye bee kontoŋ n ye, n be i tentu la baake, n be i jayi la. You are a good citizen, bankudiŋ kende baa le mu ɲiŋ ti. A baraka baake, Mr. Kani, a baraka, a baraka. Thank you, thank you. Ali ye a moyi le. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko, niŋ i la kullilaalu maŋ baŋ, kaka sapu banta baa to. So, Alkali Konte mu ɲiŋ moo fuuriŋ siifaa le ti, miŋ ye a loŋ ko faŋo, biriŋ a be IPAC la, a be bo la naŋ America ka naa Gambia to come and meet Adama Barrow, diaspora ye a kii. Bii Mbodj Saidykhan be positionoo miŋ to, Alkali Konte le be nuŋ jee. A maŋ tiketoo faŋo saŋ noo a faŋ ye. Gambia diŋolu le ye a kafu ɲoo ma. Ali ɲinnu be baraka noo la ɲaadii le Gambiyankoolu ti? Ali miira jee la baŋ? N ko, ali ŋa laa Ala la baake. Nte bi naa kuma kiliŋ ne fo la Gambiyankoolu ye. UDP, Ala taa koolaa, wo le ye Better Life dii Alkali Konte wolu la aniŋ Adama Barrow. Ali ye a miira, wo UDP, a loota ɲaamiŋ, m bee ŋa a loŋ ne. Ka bankoo fintindi, wo le ye a tinna i loota. I buuteeta, i soronta, i foota i la naafuloo la, i foota i la feŋolu la. Je, moo ye naa bo wo patiyo bala, i ye a president yandi, Ala la deemaaroo to, wo ye naa seyi, a ye wo patiyo, a ko a be a tayi la le, ka wo janjaŋ, wo nene te fo la. Fo Ala mu wo mansoo le ti baŋ? Ali nte laa la Ala la baŋ? N ko ali ye ko Ala le be Gambia tenteŋ kaŋ. Moolu be UDP le minnu bi taa la de, Barrow, ali kana i danku, ali a fo i ye taa. Moo kuruŋolu le mu i ti, i maŋ ke moo kendoolu ti. Ali ye wo kansuloo miŋ je Dipakundaa miŋ ko a taata, niŋ i ye wo jikoo fo ali ye, i ye a la katakuwo fo ali ye, fo a nene katakuu le faŋo ke UDP ye, ali te a la kuwo faŋo fo la, ali a tu jee a ye taa. Anduŋ moo doolu fanaalu be a bula la i nooma le. I maŋ a je kumaasita puru ka popularity ɲiniŋ. Haa, KMC ye Barrow congratulate le. Rohey Malick Lowe ye a congratulate le. N ko, hani ite faŋo niŋ a diyaata i ye, i ye Barrow congratulate. Wo maŋ a tinnandi la ko Barrow la president yaa loota le. IEC, wolu le ye Gambia mix up. Because IEC, ite naa le i ka resultoo dii moolu la, i ko i ka total result le dii, resultoolu ka bo polling stationolu to ɲaamiŋ, i maŋ soŋ na wo dii la, anduŋ wo polling stationolu to, wo oppositionolu le ka Adama Barrow daŋ jee. So niŋ wo kafuta ɲoo ma, muŋ ne ye a tinna Adama Barrow be tambi noo la wolu la? So IEC have to come out. The international community is aware. Foreign embassiesolu minnu bi jaŋ, hani i ye maaɲaa miŋ ke Ousainou Darboe yaa, foreign embassiesolu, sako especially American embassy, they are very much aware of it. I ye a bee loŋ. I ye a bee loŋ ne. Because Barrow ye promiseo miŋ dii ko, niŋ a siita, a be a make sure la le ko politikoo te ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ko a be a fo la a la IGP ye, a kana permit dii political party la. I ye a loŋ Barrow ye wo fo le. Barrow loota le mitiŋ dulaa ko, a ko Lawyer Darboe loŋ 3 years jot na la CEO ti. A ko bari biriŋ a ye gaasoo fayi i kaŋ. Muna wo Barrow kiliŋo le maŋ taa gaasoo fayi Lawyer Darboe la suwo kono baŋ? So, ali ŋa Ala tentu baake. Ŋa tenturoo murundi n na bankoo la alifaa kendoolu kaŋ, n na bankoo la moori buntonkoolu, n na majilisi kundankoolu, n na sirifu kundankoolu. Ali ŋa muru i kaŋ baŋ. Ali ŋa i tentu, i ye kumoo miŋ bee fo, a bee be ke kaŋ ne, a bee be jee kaŋ ne. I ye wiinoo le fo anduŋ UDP wiinta. Bari wiinoo koolaa, i ye n nakari, bari a maŋ baŋ de, diyaamoo le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko we trusted the judiciary. Baawo itelu le mu n na tooɲaa sabatilaalu. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ye kodoo taa, walla i ye kuu wo kuu ke, a be i niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Moo wo moo be wo judiciary, moo te i kono miŋ te faa la. Moo bee be faa la. Moo bee be faa la le. Kullu nafsin zaikatul maut. Moo wo moo, niilamaa wo niilamaa, i be saayaa kunaŋ-kunaŋo nene la le. So niŋ i ye kuruŋyaa wo kuruŋyaa ke, bankudiŋolu te hakoo tu la i ye, hani i faata i la kaburoo kono, duntumalaŋolu Ali si hakatu, ali si hakatu. So, ali ŋa sabari. Ŋa sabari, moo kana kamfaa, moo kana kuu wo kuu ke, moo kana moo neŋ, bari ntelu fanaŋ la alifaa. Because niŋ i ye a je bii nte be finti la, n be Alkali Konte la malubaliyaa niŋ a la kulubaliyaa fo la, keebaa le mu, n maŋ ɲaŋ na wo fo la a ye. N maŋ ɲaŋ na ka a fo a ye. Bari a fanaŋ ye alifaa le neŋ. So, Alkali Konte fo ŋa a la kulubaliyaa niŋ a la malubaliyaa niŋ a la dasamaaɲaa ŋa a fo a ye. Because moo barakantaŋo le mu. A la musoo, wo mu musu kende baa ti, a bota dulaa kendoo to. Bari a maŋ a jikoo falindi noo. Musoo bota family kende bala Brikama jaŋ, Seykunda. Bari Alkali Konte moo fuuriŋo le ti, anduŋ a meeta ɲiŋ naafikiyaa la, naafikoo le mu a ti. Wuloo le mu a ti. Anduŋ a la musoo de, nte maŋ tara, nte na haaji te wo to. Baawo a ka jeenoo miŋ bee ke, Alkali Konte a ka jeenoo miŋ bee ke, a ka minnu bee jeene, a ka minnu feeyaa, wolu le mu moo fuuriŋo ti, because a ka a la musoo tu suwo kono le, a be jeenoo la. A ka taa moteloolu minnu to, a ka taa loojoolu minnu to, ŋa i bee loŋ ne. Bari nte te moo la ŋayibe fintindi la. No matter what. Bari n si a yitandi a la ko moo fuuriŋo le mu a ti, moo hamentaŋo le mu a ti, a maŋ daajika kende soto. N si wo yitandi a la baake. So, niŋ n bota wo to, saayiŋ m bi naa programoo kuntu la. Gambiyankoolu. Ahmed Jite Mali Baloo. Ahmed Jite Mali Baloo. Ahmed Jite Mali Baloo. Wo le ko a ka loo le ko tooɲaa, i ye kumoolu minnu fo Lawyer Darboe ma, a ko politikoo kaŋ ne mu wo ti. A ko bari Adama Barrow faŋ ko ate le ko, m bee m naa kafu la ɲoo ma le, ntelu minnu bee kuma jawoolu fo Lawyer Darboe ma, m bee be muru la le, ŋa taa ŋa a boloo seyi. Allahu akbar. Adama, kunuŋ ŋa ɲiŋ ne fo i ye. Bari Ahmed Jite be a fo la waatoo miŋ na, m maŋ a loŋ, kunuŋ n na Facebook o to ŋa a fo i ye jaŋ ne. N ko i ye ko, muru i ye Lawyer Darboe boloo seyi. Ahmed Jite ye a fo de. Ŋa a fo i ye jaŋ ne. Daliiloo miŋ ye a tinna ŋa a fo, ŋa a loŋ ne. Because ite Adama le loota ko niŋ i be politikoo la, i ye a fo Haruna Drame le, niŋ i be politikoo la, i si kuma wo kuma fo noo le. I ko bari niŋ i siita, bituŋ, wo waatoo le mu i be i la dookuwolu ke la miŋ diyaata ite ye, ite le ye wo fo. Adama, i ye dindiŋolu samba naŋ, i ka Ousainou Darboe neŋ. Ousainou, a siyaata i ti le, a siyaata sanji 18 walla sanji 20 ti faŋ. So Ousainou could be your father. Biological father, n ka wo le fo i ye. Bari i ye dindiŋ mereŋolu kumandi, a si ke noo minnu mama ti. I ka a neŋ. So bii, i ko i ka sii wolu ɲaato, i ka a fo ko m bi taa le ŋa a boloo seyi, because politikoo le mu wo kumoo ti. Ali ye a neŋ platformolu le to. Ali ye a neŋ radiolu le to. Ali kana taa Ousainou Darboe yaa, Ahmed Jite. Ahmed Jite, niŋ Gambia diŋolu ye ite tara Ousainou Darboe yaa, niŋ i maŋ i keeku, wo luŋ Gambia bi taa mala la le. Ala maŋ tanka la wo la. Ala maŋ tanka la fitinoo la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari i wulemaa maa, ali si hakatu baake. I solimaa maa, ali si hakatu baake. I kulubali maa, i maŋ feŋ wo feŋ loŋ. I ko i ka loo, i ka a fo Gambiyankoolu ye ko Ousainou Darboe de, jamaa be a noo kaŋ ne, anduŋ moo kendoo le mu, m be wakili la le, president faŋo ye a fo n ye le ko m bi taa le jee, bari ite ka a ye ko, i ye a miira niŋ nte taata jee a te n tuloo buŋ na. I ye muŋ ne ke a be i tuloo buŋ na? Because i ye miŋ fo Ousainou Darboe ye, niŋ nte le ŋa wo fo ite faamaa ye duŋ? Yes, niŋ i baadiŋolu le be party kiliŋ. Anduŋ i baadiŋolu, i ka wo kulubaliyaa niŋ wo malubaliyaa kumoolu minnu fo, i ye i condemn le. Ba Ahmed Jite, this is the first time nte be ite niŋ Alkali Konte address la, because alitelu be nte fee, nte dammaa dammaa, niŋ a danta nte le la, Gambiyankoolu faŋolu te alitelu la kumoo fo, because you are useless people. Fo i nene maŋ Ahmed Bah safee jee, i be a daani kaŋ kodoo la. I ko because niŋ wo nte hani i la buŋo in Canada i be foo la a la, ite Ahmed Jite. Ite Ahmed Jite, luŋo miŋ na i bota Fooɲi, ali bota wo wuliyaa fo la Fooɲinkoolu ye ko, niŋ UDP siita jee ko Joolaalu ali bi taa Casamance le. Ite Ahmed Jite, luŋo miŋ na i bota wo fo kaŋ, biriŋ ali bota naŋ Fooɲi, i be looriŋ Brikama niŋ Gunjur Johnson to. I be feŋ ne saŋ kaŋ. I ye muŋ ne fo moo doo ye jee? I ko muŋ ne diyaata ɲiŋ ti? Ali ye taa, niŋ diyaata a la, ali ye a fo moo doo ma, i ye naa ne i ye wuli 50 cika i ye a dii i la. I ye a loŋ i ye a fo moo le ye. So, i niŋ miŋ ye a kacaa jee, i si i hakkiloo bulandi moo jumaalu le be jee, i ye wo fo jumaalu le ye. So, i ka ite kumandi le, ite faamoo kende baa. Alkuraana haafizoo, majilisi tiyo, taalibe keebaa, wo ye naa ɲiŋ diŋ malibaloo soto. Wo le ye a tinna, hani cagoo ye wo le futuu, niŋ a ye a la cagayaa bula, a si woliyoo wuluu i ye noo le. I maŋ a je moo kendoo ye moo fuuriŋo wuluu. Ahmed Jite faa mu moo kende le ti. A ye Ahmed Jite wuluu, Ahmed Jite keta wuloo ti, a keta moo fuuriŋo ti. I maŋ a je. Duniyaa be wo le ɲaama. So i ko, bari m be i faŋo la, i faŋo in your own mouth, I ye miŋ fo, n si a play moolu ye a lamoyi. A ka a fo n ye le ko, i noo ne moo serious noo, hani Ousainou Darboe, a bi taa le, a ye a fo a ye ko, komi a ye faamaa loŋ, hani nte a ka a fo n ye le, m bee bi taa, ŋa taa ŋa siŋ faamaa koto ŋa a fo a ye ko yamfa n ye. Politikoo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ saboo bari, n ka ɲiŋ fo n niŋ Ala teema, aduŋ, i ko wuloolu ka a fo n seedoo be ali keema. Ibrahima Silla bi jaŋ, a kalamuta. Moolu bi jee, alikaali ɲolu. N lafita ali ye i lamoyi de, a bi naa minnu bee fo la, a bi naa wuloolu niŋ naafikoolu minnu bee too fo la, a ko a keta minnu ɲaa la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka Adama Barrow faŋo ɲori pour a ye Ousainou Darboe neŋ, a ka naa wolu le fo jaŋ, ali i lamoyi. Demba Sabally ɲolu, Seedy Njie ɲolu, you know, Kebba Madi ɲolu, Kebba la Lamin K. Saidy ɲolu, i bee baluuriŋ. I ye a faamu? Ka a fo n ye aduŋ President Barrow faŋo fanaŋ be ke ko, you know, even Ousainou, miŋ ye a loŋ ko is the biggest challenge. Because Ousainou la kuwo le ye a tinna faŋ, jamaa baa ye President hate from UDP because they were so loyal to him. Hani wo Ousainou, President ka a fo ko, so, na nja ka a fo i pare, m bee bi taa. N ka a ye ko nte ali be nte baa la la, niŋ nte taata jee a be n tuloo busa la. Oui, oui, oui. Yeah, it's okay. Yeah. But very So saayiŋ, muŋ ne ye a tinna journalistoo maŋ a ɲininkaa jee, i ye a loŋ journalist faŋ, i la ɲiŋ kuntaŋyaa moolu lom, muŋ ne ye a tinna a maŋ a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna Ousainou be i tuloo fadi la, i ye muŋ ne ke? I ye muŋ ne ke? Is this part of reconciliation? I ye moolu la alifaa neŋ. Fo ali ka dindiŋ merentoolu samba naŋ, i ka naa i ka wuliyaa fo, fo i ka a fo ko Ba Ousainou, wo taata le a ye jeenoo faŋo ke, fo a ye diŋo soto wo to, ali si ke katu ɲiŋ na, Ba Ousainou si ke katu ɲiŋ kumoo la. Wo ɲoŋ kuluubaliyaa kumoo, i ka i faamaalu tu jee, i te wo fo la i faamaalu ye. I te wo fo la i faamaalu ye. I ye kuluubaliyaa bee laa a kaŋ. Ɲiŋ moo kende baa, miŋ bota ɲiŋ lasidi kende baa bulu. I ye muŋ ne laa a kaŋ jaŋ, Ahmed Jite, wolu bee loota jee ko Ba Ousainou ka doloo miŋ. Ba Ousainou si hakoo boyindi n ɲe. Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne jarita wo la, i maŋ a je bii ko, haa, politikoo kaŋ noo i ka wolu fo. Pour ka moolu fanda la. Gambiyankoolu, you people are so cheap in this way. Moolu le bi naa la i ka faniyaa fo ali ye, ali ka believe wo le la. Darboe, Ousainou. Billahi wallahi tallahi. Ba Ousainou, niŋ Gambiyankoolu, ali maŋ Ba Ousainou, ali maŋ a boloo seyi. Ali te ali ye a boloo seyi. Alitelu, minnu ye a loŋ ko ali be ko ali ye faniyaa le fo a ma. Ali te ali ye a boloo seyi. Niŋ a be yamfu la miŋ ye, a ye yamfu i ye. Ali si a loŋ ko ali la kaburoo kono ali ye wo dibindi le. N maŋ ke Ala ti. N buka moo judge. Bari wallahi, i ko niŋ i ye kaŋo laa moo kaŋ, moo bee ye a loŋ ne, muŋ ne junube be laariŋ wo to. Ali ko ɲiŋ keebaa seneyaariŋo. Ali ko ɲiŋ keebaa kende baa. Ɲiŋ keebaa miŋ ye a la life bee sacrifice Gambia ye. Ali ko ali be n batu ŋa faniyaa fo, because Gambia bii, niŋ i ko moo wo moo ko Musa Saidy, hani ŋa a tara baa le to a be dolo miŋo la. Moo jamaa se bo n to, because ntelu la aadoo niŋ n na diinoo maŋ soŋ doloo la. Niŋ i ko Musa Saidy de, dulaa taata ate la, ate la dulaa bee mu caga buŋo to le ti, hani a ye jeenoo le ke fo a ye diŋo soto, doolu se bo n to. Bari Gambiyankoolu, jumaalu le ka ɲiŋ fo, muŋ ne ye a tinna i ka a fo, ali buka jee miira. Ali ka lafi le, niŋ alitelu ye moo koŋ doroŋ, a la negative kuwolu, ali ka wo le lamoyi. Alitelu Gambiyankoolu. Allo? Wa alaikum salam. Naam, jamaa le? Ok, Lassana Touré, muŋ to? Basse, ok, m batu ŋa i ke mic o to, i ye kacaa kodi. Ok. Ok, Mister Krubally, aca bisimilla. Yes. Moolu tuloo be. M be meŋ fo kaŋ, Alhaji Ousainou, moo kendoo le mu a ti. Yeah. Yes, a ye moo kendoo le mu a ti, Ala la moo le mu a ti fanaŋ. So, politikoo le ɲiŋ bee saabu dindiŋ mereŋolu be a neni kaŋ, a la diŋolu, a la maamariŋolu. Yeah. But moo bee ye a loŋ tooɲaa tooɲaa moo sifa meŋ moo kendoo le mu a ti. Yeah. Yeah. Ntelu be a ɲaamari la meŋ na rek, a ye sabari Ala ye. Haa. A ye sabari Ala ye, a ye tu jee, aniŋ moolu meŋ ye a neŋ, a ye Ala tu. Haa. Niŋ a si yamfa i bulu, niŋ a si yamfa i bulu. But i be kumoo meŋ be fo kaŋ, wo maŋ ke tooɲaa ti. Alhaji Ousainou moo kendoo le ti. Very good. No, a maŋ ke fitina moo ti. Wallahi. Mais politikoo le mu, politikoo i ka kumoo bee siifaa fo i ye. Wallahi. I be nendiroo siifaa bee fo la i ye. A ye ye ɲina i la, a ye ɲiŋ Ala tu. A si yamfa i bulu, a ye yamfa i bulu. But Ala sen, moo te Ala sen tooɲaa la noo ɲiŋ bankoo kono, bee ye a loŋ ne. Wallahi. Hani Uncle Adama Barrow faŋo a ye a loŋ ne. Politikoo le mu rek. But a ye a loŋ ne muŋ moo siifaa mu. Wallahi. So, ŋa ɲina fitinoo niŋ kuudoo niŋ. Inshallah, i la ɲiŋ yaamaroo beteyaata. Ala maa wo duŋ na moo bee sondomoo to. Amin, amin. We move forward. Ŋa ɲina ɲiŋ fitinoolu la. Ŋa a loŋ ko moolu minnu ka kumoo fayi Ousainou Darboe kaŋ, i faŋolu si taa loo radio to, i ko n ka wuliyaa le fo. I ye tuuboo seeyaa a ma. I be wo ke kaŋ niŋ politikoo sababoo la rek. Haa. I be a ɲinta, mais itelu faŋolu ye a loŋ ka a fo wo maŋ ke tooɲaa ti. Wallahi. Haa, but anyway, nte be ɲaamaroo dii la meŋ na, n be ɲaamaroo dii la Ba Ousainou ma. Haa. A ye a tisoo ɲapi. A ye sabari. Bii bankoo kono, ntelu bee ɲaa be ate la, ate le mu keebaa ti. A maŋ ke président ti ɲaa wo ɲaa, but ɲaa be a la, ate le mu keebaa ti. Wallahi, wallahi, wallahi. So ate tamma ne si muɲa noo, a ye sabari. Ntelu bee mu dindiŋo le ti a koto. So ntelu ɲaa be ate la, ate le mu role model ti, niŋ ate muɲata, a sabarita, a ye ɲiŋ doo ɲiŋ bankoo bee taa. Wallahi. Bankoo kayira be sabati la. Kayiroo ye sabati, kayira ye tiɲaŋ, kayira ye laa. Kayira ye laa. Thank you, Mister Coulibaly. Adama Barrow fanaŋ, comme i ko ate gaɲeta. So, i ko landi wo le ɲaama. Haa. Ali ŋa a bula noo moo ɲaama rek, ali ŋa Ala muta, ali ŋa sabari. Bee focus bankoo la taamaɲaa. Haa, bari jee to i niŋ n be fo la ɲoo kooma domandiŋ. I ko IEC ye a announce ko Adama gaɲeta. Adama niŋ moolu le loota, moolu naata a je, wolu naata sootaaroolu soto ko i maŋ laa Adama la gaɲewo la. I maŋ a fo i be a ke la fitina ti, i ko n si taa luwaa la siloo, ŋa luwaa la siloo taa ŋa a challenge. Anduŋ wolu ye seedeyaari koyoolu le soto, baawo Mister Coulibaly, ite faŋo miŋ be Basse. M bee ŋa a je le resultoolu niŋ i fintita, resultoolu ka tara ɲaamiŋ, bari niŋ i ye i laa ɲoo kaŋ doroŋ, n ka a je Adama ka moolu daŋ hani fo dulaa doolu to a ka i daŋ hani wuli 10 siifaa la. So, wo ye Gambia bee le jaakali. Niŋ wo jaakaloo be keeriŋ, n ɲanta loo la tooɲaa le kaŋ. Baawo, n maŋ ɲaŋ na soŋ na, ɲiŋ mu presidentoo le ti, niŋ a be taa la presidentyaa la, a ɲanta taa la, dulaa ɲanta seneyaa la le a ye taa jee. Kaatuŋ ko muŋ ne ye wo saabu? Bii niŋ suŋo taata marsewo to, a ye bitikoo teyi. Aniŋ bakaasoolu taata. I ye a loŋ moolu buka a fo ko Ala le la ɲiŋ taa la, ali ŋa a kuwo tu jee, bitikitiyo, i si feeroo ke doroŋ i ye i la bitikoo sarite. I ka muŋ ne fo a ye, wo le ɲiŋ ti taa luwaa to, police. Yes. Police si i la kisikisiroo ke. So niŋ suuɲaaroo fanaŋ keta karte fayoo to, doolu ye a muta ko suuɲaaroo le keta, doolu ye a muta ko suuɲaaroo maŋ ke. Woto wolu fanaŋ le right soto le, i ye taa kiitii dulaa, ali n kana a fo ko Ala ye wo le fenke ŋa a bula a nooma. Ala maŋ paree ŋa a bula moo nooma miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa kaŋ. Yoo, woto wo daliiloo le ye a tinna, n lafita puru wo tooɲaa ye sabati, niŋ ye a tara tooɲaa de a be Adama le bulu, i maŋ nakara a kaŋ, niŋ moo wo moo ye nakaroo ke a kaŋ, a junuboo be itelu niŋ Ala teema. M bee be a bula la Adama nooma le, ŋa a faasaa bankoo ye taa, fo janniŋ m be futa la karte fayi doo to. Yoo, bari Adama ye mankutoolu le soto miŋ ye a loŋ ko, ŋa a je jaŋ ne Adama ye kodoo cika jaŋ ka a dii dipitewolu la, puru i ye a la kuwolu faasaa. Yoo, ŋa a je jaŋ ne ɲiŋ mansakundaa kono, corruptionoo miŋ bee be keeriŋ, kuu buka ke jee, ite be Basse le, samaa dookuulaalu siyaata Basse. Fertilizer problemoo maŋ soto jee, i ka fertilizer bondi Gambia, i ka a samba Senegal. Adama faŋo ye a kalamuta, a faŋo ye a fo a la mitiŋ dulaa, a ye muŋ ne ke jee, tus a maŋ a ke jee. Wo maŋ ɲaŋ na, wo maŋ ɲaŋ na. Yoo, saayiŋ, woto nte bula noo la wo alifaa siifaa noo kaŋ. Wo maŋ ke alifaa ti, bankoo diŋolu ɲanta a bula la miŋ nooma, bankoo diŋolu lafita tooɲaa le ye sabati. M bee ɲanta focus la n na bankoo la, n na bankoo be develop la ɲaamiŋ, m be taa la ɲaato ɲaamiŋ, moo bee be kayiroo soto la bankoo kono. Very good. So i si continue i la kacaa kono. Yeah, so nte ye wo advice domandiŋo le soto, niŋ n na dindiŋyaa bee ŋa wo advice domandiŋo le soto rek, ŋa baa fo ka, fo bankoo moo bee. Yes, ŋa ke kiliŋ ti rek, ŋa ɲoo muta, so feŋ feŋ bi jee rek, ŋa a samba buɲaa niŋ koromoo kaŋ, aniŋ kayiroo kaŋ, makaŋo, makaŋo kaŋ. I la wo yaamaroo beteyaata baake, kaatuŋ bankoo kaŋ, m maŋ ke ɲoo jawu ti, ntelu loŋ baa kiliŋ, faa kiliŋ ti, m bee N na baadimmaa miŋ naata, a ye yaamari kende ke baake, Mr Krubally from Basse, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Adama maŋ ke moo jawu ti. Moo maŋ ke a jawu ti fanaŋ. Niŋ n ko jawuyaa, m maŋ a fo ko a maŋ jawuyaa de, n ko moo maŋ ke a jawoo ti, a jawoo. A la attitude, nte ŋa miŋ suutee a to, nte ŋa jawuyaa le suutee Adama to. Nte, jawuyaa. I ye a loŋ, ka jawuyaa aniŋ ka ke moo jawoo ti, wolu maŋ ke kiliŋ ti. A maŋ ke nte jawu ti. Bari ŋa miŋ feel a la kuwo to, ŋa jawuyaa wo suutee a jikoo to le, because muŋ ne mu, niŋ Adama ko bii, ate be kuu wo kuu to, wo le mu ka UDP tiiɲaa, jawuyaa le mu wo ti. Because Ala taa koolaa UDP le ye ate fintindi, when nobody knows him. Yoo, niŋ Ahmed Jite wolu ka loo, i ko Adama ka a fo i ye le ko m bee bi taa la Ousainou yaa le, ŋa kumoolu minnu fo a ma, ŋa taa ŋa a boloo seyi. Because politiki kumoo le wo ti. Bari Ahmed Jite ye a daa sawundi ka a yitandi ko, ŋa miŋ fo a ma tooɲaa nte. N ka kaŋo le laa kaŋ ka faniyaa le fo a la kuwo to. Ahmed Jite ɲanta wo le fo la. So Gambia diŋolu, this is how we are so cheap, because m buka politikoo juubee niŋ policy la. Bii, a teacher loŋ baŋ, a nurse loŋ baŋ, a doctor loŋ baŋ, a security loŋ baŋ, i bee felenti i be suffer kaŋ. Bari n ka moolu je, minnu ye a loŋ ko, i ko i ka Adama le support, i ka a support muŋ ne kaŋ? Ko because niŋ i ye a tara wo parti doolu le gaɲeeta, sako UDP, i ko i be itelu seyindi la le. Bari UDP loota i la podiumolu to le, i ye a yitandi ko, kumoo miŋ ka fo tooɲaa nte, i ye a fo radiolu to, i ye a fo dulaalu to, i ye a safee kayitoolu bala. But because Gambian people like to listen to negative thing, ali ŋa i tu jee niŋ i la negativity. GoFundMe. GoFundMe. Moo kana n taaga la. Moo kana nte taaga la. I'm not part of it anymore. I am out of it. M maŋ feŋ duwaa moo ye, m be Gambia bee, m be duwaa la fo Ala si moo bee so jaata kendeyaa la, Ala si moo bee la baluwo sonoyandi. Bari Dukare, m be daaniroo ke la, no matter what. Niŋ a maŋ ke UDP partiyo la kuwo ti, let nobody tell me any GoFundMe. Let them face the consequences of i la wickedness aniŋ i la haasidiyaa. Itelu le ye a fo jaŋ. Itelu le ka moolu ko diaspora, ali m maakoyi. M buka taa noo lopitaanoo to. Yeloolu maŋ soto, fonkoolu maŋ soto. Wo moo kiliŋolu minnu ka wuuri, wolu le taata karitewo dii Adama Barrow la, because i ko, haa, Adama ko, niŋ wo nte, i be ntelu Suruwaalu seyindi la Senegal, i be ntelu Joolaalu seyindi la Casamance, i be ntelu Fuloolu seyindi la Guinée, i be ntelu Karoninko, i bi taa miŋ? Ousainou Darboe, a baa Mandinka, a faa Mandinka, ate la musoolu Suruwaa, a la musu doo baamaa Joolaa. Ousainou barindiŋolu be jee, minnu mu Joolaalu ti. A barindiŋolu be jee, minnu mu Sarahulewo ti. A barindiŋolu be jee, minnu mu Mandinkoolu ti. A barindiŋolu be jee, minnu mu Suruwaa ti. A mamariŋolu wo, a barindiŋolu, a la fonkoolu. So, Ousainou baa wolu be a bee seyindi la le. Ɲiŋ ɲoŋ kuma tiiɲaariŋo, a maŋ siyaa. Jumaalu le ka a fo? Adama Barrow, Hamat Bah wolu, aniŋ a la ɲiŋ kumandiŋ jelelaalu, ɲiŋ bojo bojoolu minnu be a noo kaŋ. Fo Adama as a president should behave like that. So, Adama, well, nte be miŋ fo la i ye koteke, go back, i ye i faŋo, i ye i miira fayi ye. I foɲo, i ka i lamoyi hypocriteolu la. I niŋ Ala niŋ kiilaa teema. I ye a loŋ ne ko Alo? Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Musa Sedi, nte le mu Kemo Suno, Ɲamina Soto koy CRA. Ok, Kemo. I lafita contribute la programme wo? N lafita contribute la domandiŋ jee. Ok, m batu ŋa i ke mic o to. Ok. Aca, bisimila Kemo. Ok, Musa, m be i kontoŋ na baake aniŋ i la moolu bee, kuulaalu mennu be i fee jaŋ, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. N be Gambia diŋolu fanaŋ bee kontoŋ na, kabiriŋ Kartong fo Koyena, baa koto fuloo bee la, n be a fo la Gambia diŋolu bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. I ye joo, i ye joo. Ok, nte be contribute la daameŋ to, wo le mu ŋa video meŋ je ɲaa la, moo maŋ a fo. Haa. Nte be contribute la, aniŋ video ɲiŋ bota moo le bala meŋ ye a loŋ ko alifaa le mu a ti bankoo kaŋ, anduŋ a be palaasoolu to bankoo kaŋ, n ka a joo le fanaŋ. Very good, good. Wo le keta Alkali Konte ti. Aha. Alkali Konte, n be meŋ fo la a ye, niŋ a be n na ɲiŋ kumakaŋo moyi la, a si miira baake, duniyaa moo si miira. Alkali Konte be diaspora jaŋ ne, Konte Kemoo be diaspora jaŋ ɲaameŋ, n be ɲinindiroo la ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Ya. Niŋ Ala neema te i ma, i buka semboo jaayi moolu kaŋ. Haa. Thank you. Ala na neema te i ma, i buka semboo jaayi moolu kaŋ de. Ntelu le taa mu n na bankoo ti, n maŋ ke immigrant jee, n wuluuta jee, n bata kunjuloo be saarindiŋ jee. Hani i ye n kele ɲaa wo ɲaa, hani i ka n faa le, wo maŋ ntelu bondi wo bankoo kaŋ de. Wallahi de. N wuluuta jee le, ŋa jee le soto, ŋa jee le doŋ. So, niŋ meŋ ye a miira ko n be bankoo ɲiŋ compromise la de, hani i be i faŋ batandi kaŋ de. Continue moolu faa la de. Wallahi. Bari bankoo ɲiŋ n te a compromise. Wallahi. Kemo, tenteŋ diyaamoo la, tenteŋ. Adama Barrow ye maaɲaa meŋ ke bankoo kaŋ, aniŋ IEC, bankoo moolu ye a je i be sunuriŋ. I ye i faŋ muta, i maŋ fitina ke la bankoo kaŋ, i be siiriŋ, i be tenkundiŋ. Alkali Konte naata loo, alifaa meŋ be ko Alkali Konte, ite ko ite le ka président yaama. Aniŋ moolu teema la, ite le ka a yaama. Ite Alkali Konte naa loo ka video bondi ka a yitandi ko kabiriŋ ŋa gaasoo feteŋ banku diŋolu kaŋ, aniŋ i la alifaa kaŋ, fo a la laarandaa koto. Wo mu sunuwolu ti, wo mu masiiboolu ti. Wo mu nii toora baa, baa, baa le ti bankoo. Ousainou Darboe, a maŋ wo deserve Gambia. Niŋ i maŋ tara UDP, wo mu i la right le ti, kana tara UDP, i mu banku diŋo le ti. I la constitutional right ye tara party wo party diyaata. Moo wo moo diyaata. Bari alifaa ɲiŋ de, i si a loŋ ko a ye dookuwo ke le Gambia ye kunuŋ, ka naa fo bii, Ousainou Darboe ye dookuwo le ke. Dookuwo meŋ ye a loŋ a seneyaata, haasidiyaa te jee, konnanteyaa te jee, tappaleyaa te jee, Ousainou Darboe ye wo dookuu siifaa le ke Gambia diŋolu bee. With both heartedly. Woto bii, Gambia diŋolu kana Ousainou Darboe dooyaa de. Ousainou Darboe, moo kana Ousainou Darboe dooyaa de. So polisindiŋolu paara ali ka i dadaa, ka a fo i ye ko ali wuli, ali taa Ousainou Darboe nooma a la suwo kono, ali ye a dooyaa. Because ɲiŋ Alkali Konte lafita Ousainou Darboe faa la le. A lafita a faa la. Bari Ousainou Darboe be ɲaameŋ, a be seneyaariŋ bee la ko, keebaa ɲiŋ na jaata kendeyaa maŋ tara jee wo ɲaama, m be temboo meŋ. Ite ka naa diŋ fondinkewolu kii ka a fo i ye taa a la suwo kono, i ye gaasoo fayi a kaŋ a la suwo kono puru ka a faa. Politikoo dammaa la, i niŋ a be kaaɲandiŋ bankoo la, i ko i lafita bankoo la, a ko a lafita bankoo la. Ite ko i ye ate faa. Alkali Konte la kumakaŋo garawuta, mansakundaa ɲaa ye a je, niŋ bankoolu loŋ, bankoolu meŋ ye a loŋ mansakundaa soobeelu be jee, Alkali Konte will be arrested. Wallahi, wallahi, Mister Suso. Bari Alkali Konte ye kuma baa fo bankoo kaŋ, fo a ka a fo ko, kabiriŋ ŋa basuu ka fayi kaŋ, ŋa gaasoo teeda laarandaa koto waato, wo le ka a diyaamundi. Nte ŋa wo kuwo ɲiŋ koŋ ne, ŋa kuwo ɲiŋ condemn le bii, ŋa a condemn le saama, anduŋ m be meŋ fo la Barrow ye, a si a loŋ ko, Ousainou mu a la alifaa le ti, a ye dante wo le la, a kana a dooyaa. Kana a dooyaa. Yaya tarata ɲiŋ palaatoo sanji 22, a ye moolu batandi bari ŋa a jindi le de. Jawara sanji 29, ŋa a jindi le. A taata le de. Adama meeta jee ɲaa wo ɲaa, wallahi, billahi, tallahi, a keta ɲaa la, a maŋ ke ɲaa la, Adama be jii la. So, ali ŋa ɲoo suutee bankoo kaŋ ko ntelu le taa mu bankoo ti. Wallahi. N na alifaalu maŋ sii kuu tu ntelu bulu, i ye meŋ tu ntelu bulu, wo le mu ntelu le be dindiŋ bankoo la, ŋa ɲoo futuu, ŋa beŋ baadiŋolu to, ŋa beŋ ɲoo la kulliyolu to, ŋa kayiroo ɲaniyaa bankoo ye, ŋa bankoo dookuu. I ye wo le fo ntelu ye. So, niŋ meŋ be bankoo ɲiniŋ na, i niŋ policies le mu naa with program. Wallahi. Niŋ i maŋ wo soto noo, kana naa siyoo naati bankoo kaŋ. Adama la naa, ntelu le ye a tomboŋ de, ŋa kartoo fayi a ye, bari a ye n nimisandi n na bankoo to aniŋ n na siɲ. Bari nte be daameŋ to CRR, nte wuluuta daameŋ to, nte ŋa jee loŋ baake, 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 baake. Sii saba le be siiriŋ CRR, wo le mu Fuloolu ti, Mandinkoolu aniŋ Suruwaalu. Wallahi, wallahi. Ka taa ɲoo la baadiŋo to, ka taa ɲoo la koloŋo to, ka buŋ loo ɲoo ye. Niŋ hani samaa niŋ a ye doolu la buŋ tiɲaa, somandaa m bee le ka wuli ka taa jee, baadiŋ koolu m bee le ka fara fara ɲoo ɲaa la. Wallahi. Bari Adama mu moo kuruŋ baa le ti. N kalita Mansoo la meŋ ye saŋo niŋ bankoo daa. Adama naata a be wo kayiroolu bee tiɲaa kaŋ moolu ye. Moolu le wo ka yiriwaa kuwolu meŋ niŋ ka soŋ ka balafaanoo ɲoo ye meŋ na. Adama be konnanteyaa fii kaŋ. Moolu be a bala, i be a support kaŋ, i be a fii kaŋ. I be jiyo ke la a kaŋ, faliŋ kaŋ. Niŋ wo nte Dembo by force wuluuta Bakau saatewo meŋ kono. Wallahi. I meŋ taa. Alifaa meŋ mu ite ti, ite loo woto i maayi kota. I ka a fo ko Seereerolu ali buloo be ali kunto. A ɲoŋ balafaa kuwo. Wallahi. A ɲoŋ nii tooroo, a ɲoŋ haasidiyaa. Wallahi. Kere. Wallahi. Ousainou Darboe ye muŋ ne ke ɲiŋ na? A ye muŋ ne ke? I silata le puru a ye ke president ti, because soobeeyaa miŋ be ate bala. Hey. Tooɲaa moo, tooɲaa moo. La ilaha illallah wa billahi. Ousainou Darboe, boroboro miŋ na aniŋ kaatoo miŋ na. Allahu akbar. Wallahi, Gambia duŋ bee be a jamuŋ na. Hani minnu maŋ ke jaloo ti. Wallahi. Wallahi, billahi. Wallahi, wallahi, kemoo. Keebaa ɲiŋ keta keebaa le ti meŋ ye a loŋ ko nde sa. Allahu akbaru. Ousainou Darboe, m be a kooma bii, m be a kooma saama. Bii, n ko bii le faŋo stronta kunuŋ. Bii le fanaŋ ntelu pareeta ka keloo ke Gambia kono aniŋ Gambia banta la. Ka a je ko UDP mansakundaa m be a londi la, diɲa banko. Haa, inshallahu rabbi. M be a londi la. Because muŋ ne ye a tinna m be a londi la, tooɲaa le be alifaa bulu. A ye tooɲaa le taa, a ye a londi, a ye a ke bukoolu to puru ŋa a karaŋ, ŋa a suutee. Banta. Anduŋ m be a karaŋ kaŋ. Inshallah. A be develop kaŋ na heart kono, and we will come. We will take our country back. Back. You understand? Inshallah. We will unify our people as one. Adama te wo bondi noo la. Haa. Niŋ i taata nte la suwo kono, nte be nte faamaa la suwo kono bii. Nte kotoo maa, fula musoo le be wo bulu. Haa. Yoo. Wo diŋo, nte be wo muroo cika la, nte ka wo diŋo soo, ŋa n faŋ faa baŋ? Wallahi de. Wallahi. Haa, sii doolu be, haa, sii doolu maŋ agenda soto, i maŋ politikoo loŋ. Itelu ye a miira ko niŋ i naata, itelu ye a miira ambiance le mu mansakundaa ti, ambiance te mansakundaa ti. Exactly. Exactly. You take responsibility. Yeah. And so, people live it good. Good. The educational sector is collapsed. A collapse le. It's dying. Hamat Bah be bele bele la jee, kabiriŋ ate naata wo time loŋ ntelu la tourism faa. A faata dak. Bari ate le daa warata ka Adama la ɲiŋ minister bee. Ate le ka moolu ka tambi moo bee. Mister Suso, i be kuma kende baalu kono jaŋ. N maŋ a loŋ fo i be jee baŋ. Ok. Hello, Mister Suso. Yeah, i si continue. Network o le taata nuŋ, network o le taata. I si continue. Yoo, Ibrahima Silla la video i ye a je baŋ? Ŋa a je le, a be diyaamoo miŋ ke kaŋ nuŋ Gunjur, a ka a fo miŋ na ko itelu ye a loŋ ne miŋ ke, ŋa a je le. Aha. Ŋa a bee je le. Ok, saayiŋ, ite ye a miira ko evidence tambita wo la? Evidence maŋ, wo mu ntelu la alifaalu aniŋ n na bankoo diŋ kendoolu, i be evidence olu bee kafu kaŋ ɲoo ma le, miŋ ye a justify ndi ko ɲiŋ karte fayoo a suuɲaata le, a rigta le. Musa, Musa, Ala maa Gambia diŋolu deemaa le. Amin, amin. Musa, nte ka meŋ korosi, nte la hadamadiŋyaa to, n ka meŋ korosi n na bankoo taaɲaa to. Niŋ Gambia diŋolu maŋ ke kiliŋ ti, i la bankoo, i be seefaa le domo la jee. Ɲiŋ sanji luuloo meŋ ka naa. Thank you. Thank you. Komi miŋ keta Guinea Bissau la. Because programme n ka meŋ je a ka bori under burden, nte ka meŋ je n ka wo le fo de. Nte ka meŋ je, n ka système meŋ je a ka naa luŋ kiliŋ no ɲiŋ be wuli la doroŋ ko Gambia ye ko, ali la ɲiŋ bankoo kodoo ɲiŋ, ya, bankoo force le siyaata a kono. A te feŋ ke noo la saayiŋ ŋa a eliminate. Seefaa be duŋ. Allahu akbar. Ntelu ye a fo ali ye jaŋ. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Because Niŋ mennu be siiriŋ, wallahi, billahi, tallahi, Yaya Jammeh maŋ lafiyaa la maraloo la. Because a ye Gambia diŋo halaki. Bari a jiibee, a ye Senegal mara ɲaameŋ, Senegal ɲanta mara la wo le ɲaama. Haa. Yeah, because ntelu ye Senegal taa, ka a je ko ntelu niŋ Senegal mu kiliŋ ti, bari Senegal buka ntelu muta wo ɲaama. Hani ntelu mennu be ɲiŋ taama wuloolu kono jaŋ, Senegal maŋ lafi niŋ a ye tara dookuu dulaa kiliŋ to, ite mu Gambia diŋo ti. You understand? Ite ye harajoo soto a to. A buka a loŋ faŋ ko Ala le ka harajoo. Yoo, saayiŋ Ala maŋ a fo moo ye niŋ a ye joŋyaa moo ye duniyaa kono jaŋ ko ŋa ate le batu. Haa. A ko a ka harajoo bula le, somandaa wo somandaa. Haa. So, moo maŋ ɲaŋ na defend na moo bulu, i te ke la noo banku diŋo ti. I ye soŋ i ɲoŋ banku diŋo ye ke joŋo ti, niŋ a ye ke joŋo ti, Ala maŋ wo le ka ite faŋo le soŋ. Gambia diŋolu le ye Adama taa ye a kii jee, before 2016, moo wo moo i niŋ i la kaburoo suuta foloo, i ye a fo ko Adama ye maani bootoo le naati ntelu la suu. Wallahi, janniŋ a be ke la président faŋo ti, ŋa ɲininkaaroo ke wolu bee la. N be a fo la Gambia wolu le ko, ntelu mennu ka diyaamu jaŋ, nte keemoo meŋ be jaŋ, billahi, wallahi, tallahi, niŋ n kuŋo dimi jaŋ, n be 118 le call la. Ambulance bi naa fo n na bundaa to, a be n samba. Wallahi, wallahi, hani i maŋ wo fo. Ye feŋ wo feŋ safee, niŋ ŋa a samba n na doctor o, a niŋ a proof bi taa pharmacy, pharmacy ndiya, I'll get that medication. You get that medicine there, yeah. Penny. Samatoolu niŋ a ye wo je a ka wo feŋ. Yoo, wo le ye a tinna I am talking. Okay. A maŋ ke nte ti. Yeah. Ala ye nte tanka le, kabiriŋ a ye nte bondi jee. Ɲiŋ haasidiyaa meŋ be jee, a ye n bondi a kono, wallahi, ŋa contribute ka dookuwo ke. Wallahi. Ka n faŋ samba noo. Wallahi. Ka a je ko Ala ye nte ke wo le ɲaama, nte sonta wo la. Wallahi. Bari n lafita a je la fanaŋ, baamaalu mennu ye a loŋ ko i ka taa faroo to, i ka meŋ fiiri maraseo to, i ka butu doo meŋ to KMC to, Brikama maraseo to, Brikama Baa maraseo to, luumoolu to. A ye muru i kaŋ. A ye muru i kaŋ. I ye nafaa soto jee. Haa. Kana ke komeŋ ko, i maŋ moo wo moo soo a la, i maŋ Adama soo a la, i maŋ minister soo a la, i ke joo meŋ na salary taa, kayina. Na hakoo a ye muru n kaŋ. A ye muru i kaŋ. Haa, a be muru la n kaŋ ɲaadii le, n maŋ a fo i ye kodoo dii n na, ŋa a ke juboo kono, n maŋ a fo i ye duu samba suu kono, ko, wo le taa lofita noo. Karamuta dindiŋolu i ka bukoolu, i ye a tara karamu. Wallahi. Wallahi. So taxi driver, sansoo ye jii. N maŋ a fo ko i ye kodoo samba i ye a dii moo la, n maŋ a fo ko i ye maanoo samba i ye a dii moo la, kodoo kono ko. Kiliŋ ntelu bee teema, kaatu fo ko i na baa koto fuloo bee la. Wallahi. Lofitaani office be, niŋ i taata jee, ite mu Gambia diŋo le ti, booroo tara jee, i ye taa suwo kono, kayiroo kono, wo ye a tara i maŋ naafuloo joo a kuŋo. Because i ka tax meŋ joo, wo le ye a tinna i be booroo soto la, wo ye a tara i maŋ a saŋ, wo ye a tara i maŋ taa pharmacie. Wo le ye a tinna n ka wo le fo Adama ye. N maŋ a fo Adama ye ntelu so kodi la de. N maŋ a fo a ye n baa maa so kodi la, n maŋ a fo a ye moo samba Makka. Yeah. Yeah. Bari n na lopitaanoo to n na hakoo ŋa a tara n na dulaa, n na diŋolu ye karaŋ kendoo soto. Haa. Tooɲaa ye taama n teema. Wo kana luwaa ke a buloo kono, a ye naa, a ye n baamaa dooyaa n ɲaa la because of fulaŋo loŋ, n si wataajoo bayi noo jee because of uniform le a tinna n ka wo bayi noo. Ko wo le daŋ. Haa. Parce que dindiŋolu meŋ taata Ousainou Darboe nooma, taata Ousainou Darboe, Ousainou doomadoolu le be wolu siti la. Karta maŋ soto meŋ sawandi bankoo. Suleiman diŋolu mennu ye a loŋ ko i taata Ousainou Darboe la koridaa to. Karta Ala la, niŋ a fintita ŋa finti luwo to. Saayiŋ uniform te jee, ŋa loo ŋa keeyaa taamandi jee. Ousainou Mamadou be wolu siti la kutaŋ. A diyaata i ye ɲaameŋ, i ye samba dooboo ye, i ye taa loo ɲini. Billahi, wallahi, tallahi. Yoo, niŋ wolu naata bii ka loo ka wo fo, Alkali Konte ka naa loo ka a je ko, wo le ɲanta ke la Ousainou Darboe la, nte ko, wo nte tooɲaa. Wallahi. Ousainou Darboe la katakuwo tambita. Ousainou Darboe la samatoo niŋ a tu jaamandaa la, alkali ɲolu le ka a cika. Haa. Wallahi. Le ka a cika before 2016. Haa. Alkali ɲolu le ka Ousainou Darboe la samatoo cika. Ka a samba a la laarandaa la. Wallahi. Ka a samba a ye taabil daa la. Ka a samba a ye daa wo daa la, a be siiriŋ jee. Wallahi. Miŋ na aniŋ kaatoo. Wallahi. Wallahi. Bii si a dooyaa, bii si dindiŋolu ke a nooma, bari Ala te soŋ na. Ala ye tooɲaa loŋ ne. A banta. Ala le tooɲaa daa. A banta. A te soŋ na. Ousainou ye katakuwo le ke, Gambia diŋolu le ye a kumandi a la kayiroo kono Amerika, i ko a ye naa, a ye Gambia ɲaatonkayaa. Wallahi, wallahi. N be a kooma bii, n be a kooma saama, n be a kooma sinindi. Wallahi. Alkali te kuu noo la jee, anduŋ n si a fo alkali ko, a la ɲiŋ kumakaŋo ye semboo dii ntelu la koteke ka Ousainou Darboe. Ka a faasaa. Haa. Ousainou Darboe. Haa, a si wo loŋ bii, a si a loŋ saama, a si a loŋ ko duniyaa daa wo daa, ntelu Ousainou Darboe le bi jee. Wallahi de. Hani ate baluuriŋ ŋa Ousainou Darboe le fisandi ate. Wallahi. Billahi, wallahi, tallahi, Ousainou Darboe hani a faata. Niŋ i ye Ousainou Darboe la history fo, wo le fisiyaata alkali la duŋ baluwo bee ti. No, alkali wo nte. A fo moo miŋ bee faŋo bee be NPP, i si bee la kuwo kafuɲoo ke ma Ousainou si. Adama Barrow ko Ousainou le ye wuloo. Ousainou le mu n faamaa ti, n na political father. Dabo le seeloo teyi. Ntelu be wo kunkoo le senandi kaŋ. Niŋ Adama Kaloo bi a ka a fo moolu ye ko, i si a fo ko itelu taa mu patiyoo ti, bari ko itelu taa mu moolu ti, ka nendiroo bulandi wo nooma. A diyaamoo siyaata. Bari saayiŋ ŋa Ahmed Jite la video je, Ahmed Jite ko Adama faŋo le ko a ye ko, m bee bi taa la Ousainou Darboe yaa le ka taa boloo seyi. Ŋa a lamoyi. Yo. Ŋa a lamoyi. Yo. M be meŋ fo la wo to, a fo, Ahmed Jite ɲanta meŋ ke la, wo sooneyaata. Niŋ i ye Keebaa dooyaa, i sonta ko i keta misilimoo le ti, anduŋ i bulata Keebaa la, anduŋ i ye meŋ bee fo, i laata ko tooɲaa nteŋ. Aniŋ bii international law ye siloolu. Ya. Be d'accord ta meŋ. I ye a la film ke i la plateforme meŋ. I siita jee ka moo tiɲaa, ka bula a la ka a tiɲaa faniyaa kaŋ, ka a la bonsoŋo tiɲaa faniyaa kaŋ, wallahi, ka a la lambewo tiɲaa faniyaa kaŋ. Wallahi. Because of politikoo dammaa la i ka muru jee. Wallahi. I ye a yitandi duniyaa bee la ko nte le ko kaari teŋ, bari wo mu faniyaa le ti. Nte le ko teŋ, wo fanaŋ mu faniyaa le ti. Nte le ko teŋ, wo mu faniyaa le ti. Wallahi. Mennu fo i ye a bee bondi moolu ye ɲoo to. Wallahi de. I ye naa muru, ntelu la Gambia ye meŋ loŋ, alifaalu ye meŋ yitandi ntelu la, i ye naa muru, i ye taa. I be Gambia le kuruwo saŋ, i ye alifaalu taa. I niŋ i ye taa, i ye a yitandi i la ko nte le diyaamuta politikoo loŋ, bari ŋa meŋ daa ɲiŋ alifaa la faniyaa le mu. Aha, a banta, i ye a fo daamiŋ, i ye a fo media miŋ to, moolu ye i lamoyi, moolu ye a miira ko i la wo kumoo mu tooɲaa, i be muru la wolu le kaŋ, i ye a fo. I ye a yitandi ko, i ye taa i ye a fo. Yo. Ala si junuboo kafari i ye, i ye meŋ kafandi bisoo sila. Exactly. A si bo hakkoo. Exactly. Niŋ i ye kuruwo saŋ, i taata Ousainou Darboe nooma la suwo kono jee, Gambia diŋolu, UDP koolu. Ahmadu Jite dunta Ousainou Darboe la suwo kono. Ka a naata jele Ousainou Darboe la, a fintita jee, a maŋ ke furewo ti. Gambia diŋolu maŋ kaari ma Ousainou kanu. Yo. Haa. M maŋ a fo a ye sii plateforme to meŋ diyaata a ye a fo Ousainou na haaji ti. Bari a la koridaa kono. A ye naa jee, a ye jele a la jee, Gambia diŋolu bi jee, UDP koolu bi jee, i maŋ wataa joo bayi jee. Haa. Wolu maŋ Ousainou kanu. Haa. Wolu maŋ Ousainou kanu de. Because Ahmadu Jite la wo video, wo mu fenkoo le ti, hadaaɲiroo le, haa, la jeeroo. Haa. Haa. Wo lemu, aniŋ kuluubaliyaa. Aniŋ kuluubaliyaa. Feŋ fo Adama ma plateforme to. Hani saama somandaa niŋ nte tarata Gambia, niŋ Konte wo fo nte be n na mobile taa la. M be wo le fo la niŋ i ye chance bula n ye GRTS, m be wo fo la. Nte ŋa kartoo le fayi. Ŋa m baamaalu call, ŋa moolu call, i ye kartoo dii Adama la, a ye laahidi meŋ na. Tooɲaa te feŋ ti jee, fo ka n talaa. Yoo, so niŋ Konte wo saata Gambia kono, kalita mansoo la meŋ ye i la arrester, nte be wo fo la. Ya, ya. Haa, nte de Adama baamaa neŋ na, nte maŋ place dii Adama baamaa la. Wallahi. Nte maŋ place dii Adama binki la. M maŋ place dii a faa la, m maŋ place. Adama kuŋo niŋ nte kuŋo, nte ka wo le kele. Wallahi de. Haa, Adama ko nte ko m be maanoo samba la 700, ŋa jiki baa soto jee. Haa. Bari nte family meŋ be m bulu, alhamdulillah, ŋa a loŋ de. Adama maŋ wo ke. Haa. A ko niŋ a naata n na baadiŋyaa la, a be a dadaa la le. Fooɲi niŋ Jaara niŋ Kiyaŋ niŋ Badibu, a be a bee connect la, n be ke la kiliŋ ti. A naata a ko a ye n talaa. Wo keta n na balaadaa ti, m maŋ Adama kanu. Wo le keta fulanjaŋo. Sabanjaŋo keta meŋ ti, a ye laahidoo dii bankoo moolu la ko, a be wifi o naati la Brikama. Haa. Keebaa le laahidoo sabati. A je ko n na internet system wo taa hamoo soto pour ka a talaa. Haa. A ka n nene le. Haa. Wo fanaŋ ye a tinna m maŋ Adama kanu. Exactly. Haa, n naata a je ka video bondi, video be a la ka n na alifaalu nene. Adama ye siloo ke jaŋ ka biro, ka Guinée bondi aniŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko Ala be seedeyaa la, ɲiŋ maŋ ke Gambia. No. I ka alifaalu nene a la anduŋ i ka i la naamoo joo. Ŋa a je ko Adama maŋ ke taaɲaa, keebaa kendoo. Wallahi, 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 wallahi. Haa, wo ye a tinna m maŋ a kanu. Aniŋ n naata a la sinfaa ɲaa je, a niŋ a ka kumakaŋo meŋ fo. Haa. A niŋ a ka naa baara, a ka a ke moolu la. Bari a ko a ka meŋ, ya. Meŋ ke la. A bi naa kuu ke la meŋ tambita a la. Bari a ye kuu ke meŋ tambita a la, bari Ousainou Darboe be ɲaameŋ, niŋ Alkali Konte ka sii, ka paaraalu ke pour i ye taa a la kondaa kono ka a faa. A la suwo kono, a la buumeyaa la, a la semboo la. Pour ka a faa jee. I ye wo ŋaniyoo soto ka wo ke a la. Wo te nte te Adama kanu la fo janniŋ Ala be m bee ke la ɲaameŋ. Haa. Ntelu ye Ousainou Darboe le je bii, ŋa a tara je saama. Moo wo moo maŋ ŋaniyoo soto a ye koo baa faa la, i ye a miira ko i niŋ ntelu mu kiliŋ ti. Hani n te ke la kiliŋ ti fafaw. Wallahi de. Haa. Niŋ i maŋ a kanu politikoo la, i te a fee, i la kartoo diyaata Dawda, wo te n na diita kuyaandi la. Wallahi. Haa, n na bankoo constitution o ko Dawda diyaata, niŋ a diyaata fo aniŋ kodoo be bulu la, law independence. Bankoo ɲini. My problem, it's not my problem. Wallahi de. Bari keebaa ɲiŋ ka a haasidiyaa, wallahi, ka a koŋ a maŋ ke dali la kaŋ ti. Exactly. I ko niŋ i ye ke kiliŋ ti, n te ke la kiliŋ ti. Adama hani ye a tara a faŋ forcé jee, m maŋ kuu noo a la. Hani ye a tara court le ye a taa kaŋ fanaŋ, i ye a forcé jee. Haa. A si a loŋ ko sanji 5 niŋ a bota meŋ kono, niŋ a dunta meŋ kono, wo le be kandi la ka tambi. Haa. Haa. Haa, a si wo paree la fanaŋ. A si a loŋ ko niŋ a faŋ protéger fanaŋ. A si a loŋ ko i ye sanji 5 taa diyandi la a bulu. I ye a loŋ wo duŋ a ye keɲoo laa le, ɲiŋ duŋ hani keɲoo faŋo te wo soto la. Bari ŋa i bula jaŋ. Inshallah. Bawo m bi naa programme kuntu la. A baraka baake, Mister Suso. A ye bankoo moolu korosi. A baraka, a baraka. Wo le mu yaamaroo ti moo ɲanta miŋ dii. Barakantaŋo no aniŋ Useni la dinkendeyaa tambita i la de. I ye fata a la de. I ye a loŋ fanaŋ ko Useni bankoo moolu jamaa baa te le kooma. I kana fitinoo wulindi, niŋ i ye a miira ko i be julu la keebaa la, niŋ i ko i be fitinoo wulindi la fo Ala maŋ tanka la a la. Moolu pasi te i bulu, a si ke noo tiɲaaroo ti. Ala ma Ala ye n tanka wo la, kiilaa horomoo. Ba Useni faŋo te soŋ na wo la wo. I ye a loŋ, Alkali Konte ye a loŋ ko bii niŋ i ko ŋa finti, ŋa ke groupe fula ti, ŋa loo bankoo kaŋ. Useni moo meŋ be loo la a ye, a te i bulu. I kana fitinoo wulindi la bankoo kaŋ. Adama ye a ke, Ala ye a naa ke kiilaa ye bankoo sayi. A maŋ bankoo kaɲe de, a ye bankoo sayi Useni ma. A kana nakara hakoo kaŋ. Sanji 22 ɲiŋ keebaa niŋ i ye a kaɲe, a ka soŋ ne. A ka soŋ ne. Diyaamu, a buka niŋ moo buka ɲoo saba. Niŋ a je ɲinaŋ bi taa kaŋ ko. I ye wo le fo, i ka a ye ko a ka Yaya Jammeh. I ye wo le fo, i ka a ye a ka Yaya Jammeh faŋo gaɲee le, i ye a ka a suuɲaa, because a maŋ lafi fitina la, a te soŋ na kuu ke la, a be i dee la le, a be a fo la a la moolu ye, ali ŋa sabari, ali ŋa sabari. I ye wo le loŋ, i ko m batuŋ fanaŋ ŋa wo. Yaya ka a suuɲaa le, ɲinnu ɲappita a kaŋ ne, ɲinnu maŋ a suuɲaa de, ɲinnu ɲappita a kaŋ ne, wo le ye a tinna a te soŋ na, billahi ɲinnu ɲappita a kaŋ ne. Ya, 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 ya. Ɲinnu maŋ suuɲaa de, ɲinnu ɲappita keebaa kaŋ. Komi i ye haasidiyaa soto moo ye, a tambita. I ye understand? I ye a je ko m be ɲiŋ ne ke la, a maŋ semboo noo, niŋ a ko a be ke la, n si a toora. I maŋ a je paaralu sama naŋ pour ka gaasoo faa a la kuwo. Billahi wallahi tallahi, keebaa le kaɲeta, meŋ sonta wo, ate le kaɲeta, pour i kana, haa, exactly. It's a simple logic. Haa, Useni le kaɲeta, meŋ ye a haasidiyaa, i balanta, because of i maŋ lafi Useni kundiŋo la. Walla i maŋ lafi Mandinkayaa la. Nte niŋ Ala niŋ kiilaa le bulu. Nte kemo, nte Mandinkoo le ti. Bari nte maŋ sii jee Gambia kono, nte ŋa meŋ koŋ. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ a be kiliŋ, niŋ a bee be siiriŋ ne. Aniŋ moo wo moo loota niŋ agenda soto, aniŋ ŋa a loŋ ko bankoo yiriwaa la, nte kooma. Bari ŋa a loŋ ko ɲiŋ karte fawo meŋ bota a kono. Wallahi, Useni le ye a kaɲe. Ate le ye a gaɲe. Ate le ye a gaɲe. Wallahi, ate le ye a gaɲe. Ate le ye a gaɲe. Bari ŋa i bula Musa. Ate le ye a gaɲe de, wo le be nte bulu. A baraka. No, ate le ye a gaɲe, ate le ye a gaɲe, ate le ye a gaɲe, Mister Suso. Wo be koyiriŋ hani Adama Barrow faŋo ma le. Ok, a baraka, Mister Suso, a baraka, a baraka, a baraka. Ala baraka baake, wo le Mister Suso ti, a la kumakaŋolu ɲiiɲaata baake. M be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la, m be a fo la a baraka baake, a ye kooloo ke ka contribute in this program. Yoo, hani kabi, Alkali Konte le mu, m be a fo la Adama Barrow ye a si a faŋo distant from Alkali Konte, because Adama Barrow le faŋo ye a fo a ko pour bankoo ye unify, moolu ye ke kiliŋo ti. So niŋ Alkali Konte wolu siifaalu be ate bala, i ka ɲiŋ kuma siifaalu fo, woto wolu maŋ lafi bankoo la pour bankoo moolu ye ke kiliŋo ti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo? Alo? Ya, jamaa le? Yes. Ye, nte be i moyi kaŋ ne, i be diyaamu la, m be programoo le kono, jamaa le? Ye, ŋa a miira ate la networkoo maŋ beteyaa, so, bari programoo faŋo sambi m bi naa programoo ɲiŋ, m bi naa a kumfaa la jaŋ. M be moo bee tentu la doroŋ, m be moo bee jayi la, minnu ye juubeeroo ke, minnu ye a siyaa, aniŋ minnu ye a loŋ ko fanaŋ ye programoo ɲiŋ, ye a lamoyi, ye callsoolu ke, ye i la contributionolu ke, aniŋ minnu ye safeeroo ke, m be moo bee tentu la baake, m be ali jayi la. M be a fo la moo bee ko, niŋ kuu keta bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ luwaa la siloo maŋ taa, kari moo bee si feeroo ke ŋa a condemn. Moo bee si feeroo ke ŋa a condemn. Baadiŋ Gambiyankoolu fanaŋ, kuma bendaa lafita miŋ yitandi la Gambiyankoolu la, wo lemu QTV. QTV de, niŋ i ye a tara moo wo moo ye a loŋ ko i si boycott noo pour i ye join network doo to, either Africell walla Comium walla Gamcell. It's better than ŋa i maarii ye QCell soto. Because muŋ noŋ, QCell mu banku filindirilaalu le ti, anduŋ moolu lemu i ti minnu ye a loŋ ko i la mansakundaa, i la TV, i buka kuma ɲiimaa fo oppositionolu ma, itelu ye oppositionolu ke bankudiŋ jawoolu le ti, Anduŋ a te ke la noo ko i ye moolu ke bankudiŋ jawoolu ti ka naa ka i la networkoo use. So a tuta moo bee le, moo wo moo le bulu, niŋ miŋ ye a loŋ ko Qcell le be i la family bulu puru ka a juubee, puru moo ye a juubee, i ye network doo juubee. Because Gambia loŋ, niŋ i ye a je moo jamaa ka taa network doolu to, because i ko wo le ka seneyaa itelu la maafaŋolu la. Bari family kono, ali si moo kiliŋ na telefonoo taa noo le, ali ye wo ke network doo ti, niŋ wo fanaŋ beteyaata, ali ye Qcell moolu ye i boycott. Komi ŋa Fatu Network boycott ɲaamiŋ, that boycott will continue as long as Gambia le be looriŋ, wo boycottoo on Fatu Network a ɲanta continue la le. Because Fatu Network maŋ ke network ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ tooɲaa kaŋ. So Lamin Njie la attitude, a dukaralaalu ɲaa kaasaa la. Alhaji Jawara le ka loo wo la kuwolu bee la, Abubakar Jawara. So niŋ i ye a je Lamin Njie be kuu doo to ke la, ali a loŋ ko kodoo le ka ate diyaamundi, ali ali ɲaa kaasi a la aniŋ Fatu Kamara bee. Ali ŋa ɲaa kaasi i la, i kana ntelu distract, itelu ye a muta le ko UDP lose, bari i maŋ a je i be deeriŋ foloo, because i ye a loŋ ne ko electionoo ɲiŋ, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a feeyaata, a maŋ tiliŋ. So, anduŋ niŋ kuu miŋ be wo ɲaama, i bee ye a loŋ ne ko daal, electionoo ɲiŋ na kuwolu a si turn noo le, so i maŋ lafi puru niŋ a turnta saama i ye a tara i ye kuma doo fo. So ali ŋa ɲaa kaasi i la provocationolu la. So Mr. Adama Barrow, whether i be ke la president ti again, or i te ke la president ti again, Ala le be londiŋ wo la. So miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko n be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, i ye kumakaŋolu minnu fo Ousainou Darboe ma, i ɲanta apologize la le publicly. I ɲanta apologize la le publicly. I si a loŋ ko president le mu i ti, bari i ka junube kuwolu niŋ baraaji kuwolu fanaalu soto le. So puru kuu miŋ be wo ɲaama, i si a loo wo ɲaama. Ɲiŋ moolu minnu be i bala, moo jawolu le mu i ti, moo selfishriŋolu le mu i ti, anduŋ i maŋ tara ka loo kuu wo kuu kaŋ miŋ mu tooɲaa ti. Wo loŋ problemoo ti. So, m bi naa programoo kuntu la jaŋ, m bi naa finti la niŋ dimbaayaalu. Ali abaraka baake, m be moo bee tentu la, m be ali jayi la. Ali abaraka.